Bak inoe teutekan politik cukôp paléh politik. Politik ipeulhö keunoe, ipeulhö keudeh. Nyoe i Aceh neukalon ureueng jih, watèe GAM ngon rakyat meusapat meunoe. Jakarta yoi. Nyoe gara-gara politik, GAM ngon rakyat ka meuklèh, di GAM sabe GAM meupaké, rakyat ngon rakyat meukab gara-gara politik. Maka Jakarta hana ibi yum lé nyoe, Bukét Pungoh itu beutôi keu Aceh. Peue nyang ka meujanji hana ibi Jakarta, ka ipeubanggai, pakat ureueng jih pakat ya meusaboh. Nyoe nyata tapeugah. Ureueng jih tanda kutip GAM ngon Prabowo pakriban. Ureueng GAM ngon Prabowo. Geutanyoe ngon Prabowo pakriban ureueng jih. Lagèe ié ngon minyeuk hanjeuet sapat. Ka meunan? Uroe nyoe kiban ka ureueng GAM ngon Prabowo, ka lagèe atra jih ngon atra jih ka. Nyan kan politik nyan. Nyang keujeuet politik hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Sabab politik nyan jahat mak. Politik bloe 1000, bayeue 60.000. Jihieng mie jipeubeudoh asèe. Ibloe lhèe nam, iteubiet nam lhèe. Nyan politik. 350 thôn ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana ijajah, kon kareuna GAM. GAM thôn 76 lahé. Hana dijajah Aceh lé Belanda kareuna ulama. Jadi unsur Aceh peuet boh, ie asoe, brôk kulét, boh u Aceh. Ie asoe, brôk kulét, boh u Aceh, ie Taliban, asoe mahasiswa, brôk GAM, kulét masyarakat. Kareuna meusapat brôk ngon kulét, 32 thôn meusén perang Jakarta han leupah u Aceh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Uroe nyoe cukôp jai teungku dakwah, silih berganti yang datang. Tapi han sép si teungku. Nyang ban jai teungku, gohlom sép si teungku untuk dakwah. Makan hayeue that. Mi dan sekalian nyang jeuet keu masalah sabe-sabe lôn tanyong lé lôn, man pakon Nabi gohlom geuturi lé ureueng. Nyoe Nabi gohlom taturi sampai ka kiamat donya, ka kiamat donya. Tapi ngon lahé Nabi na, lahé na Nabi na sabe. Nyang keujeuet mi dan sekalian, Nabi Muhammad itu ilmu. Maka geutanyoe mi nyan geuyue baca Yasin. Geuyue baca sip malam Jumat sunat geuyue baca Yasin. Pakon? Ngat taturi Muhammad, Yasin nyan Muhammad nyan. Nyan Yasin Muhammad. Sabab meunoe lôn tuan peugah, na ureueng peugah kon Yasin Muhammad, ci neudeungoe lôn tuan peugah. Ureueng watèe geumeuseulaweuet, "Salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah." Habibillah nyang na bak Nabi Muhammad, nabi laén hana Habibillah. Kemudian tabaca Yasin geuyue kheun lé teungku, lé gurèe-gurèe teuh awai-awai. Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Nabi Muhammad. Nabi laén hana sallallahu, nyang na alaihi salam bak nabi laén. Meunyoe meunan, salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Nyang keujeuet watèe tabaca Yasin geubaca sallallahu alaihi wasallam. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Karena Yasin itu Muhammad. Geupeugah lé ureueng nyan kon Yasin Muhammad, teungku Yasin teuh jih, Yasin meukat-eungkot, kon Yasin Muhammad. Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Kan Quran ni Muhammad. Nyang keujeuet mi dan sekalian, geutanyoe gohlom taturi Nabi. Pakon gohlom taturi Nabi? Sabab mi dan sekalian, nyoe meu'ah lôn peugah, setelah wafeuet Nabi Muhammad, geutanyong lé sidroe ureueng bak Fadhi Al-Hakim. Nyang keujeuet mi hana leubeh woe-woe meunyoe ulah beda mangat tar Nabi bèk nyang na itu watèe mugreb kan. Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi, meuhan neupreh ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari. Ka geupreh Nabi geuduek geupreh deungon bak ulèe titi. Nyoe tajak-jak jaroe keu tapiké awak mita seudeukah. Padahai Nabi ka tiyue preh hana turi, lagèe ureueng jak keu bupati, hana jak nyawa, keu jak bak bupati, keu na mita péng 200.000. Trok keu bupati, bupati hana turi, teungiek-ngiek, woe neuboh pidie lam masa. Jadi hana taturi Nabi. Kaum muslimin berbahagia, na ureueng peugah hana taeu, sampai na taturi Nabi. Nyang keunan salah dari sabe. Nyang keunan salah. Tapeugah meunyoe hana taeu, hana taturi salah. Lôn lahé bak ma lôn buta. Watèe rayeuk neuculok capli lam babah, nyang balôn pun pajoh teungku, capli lôn jaweueb. Paki tateupeue capli bak ma teukan buta hantom capli, watèe tamamah iteubiet sifeuet keueung. Meunyoe tamah iteubiet sifeuet masén, beumaté teuh hana kheun capli takheun sira. Meunyoe man mangat taturi Nabi geupeugah sifeuet bak Nabi. Mangat taturi Allah geupeugah sifeuet bak Allah. Pat iduek teuma atra nyan dalam dua kalimah syahadat. Nyan siuroe simalam na tabaca 9 goe dalam solat. Dua goe bak lhô, dua goe maghrib, dua goe asa, dua goe isya, sigoe suboh. Sabe na tabaca, tapi hana tateupeue pakon. Ilmu lam agama na lhée boh. Ilmu lam agama mi na lhée boh, saboh fiqah, saboh tauhid, saboh tasawuf. Ilmu fiqah geukheun syariat, ilmu tauhid geukheun hakikat, ilmu tasawuf geukheun makrifat. Makna syariat lahé bak Nabi. Nyang lahé bak Nabi nyan geukheun syariat. Miseue contoh meunoe lôn peugah, geutanyoe meunyoe hana hakikat bak syariat mantong nyoe han taturi Nabi. Contoh meunoe, kana ureuëng dakwah geupeugah, "Mi Nabi Muhammad gasien, mi gasien Nabi Muhammad gasien." Kan sering tadeungoe ureuëng peugah Nabi gasien. Padahai donya dan langét isi seugalanya, buleuen bintang trok bak neubôk pidie, droe-droe neumeulasah nyoe meumandum nyoe geupeugah lé Allah kareuna Muhammad. "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Meunyoe hana kareuna gata Muhammad, sapeue hana kupeugét lé Tuhan. Hana lôn peugét kheun Tuhan. Jadi geupeugét alam semesta bandum nyoe kareuna Muhammad. Keu Muhammad geupeugét. Awaknyan dari peue geupeugét? Mata uroe, bintang, buleuen, taroh hana peureulée nyan. Intan, berlian, meuh. Intan, berlian, meuh nyang na lam tanoh, nyan dari peue geupeugét? Dari Nur Muhammad. Teuma meunyoe intan berlian dari Nur Muhammad geupeugét, pat iteubiet lam babah manusia jak prak bak ureuëng gasien jipeugah. Gasien Nabi. Jadi kareuna geutanyoe hana takeunal Muhammad, tapeugah barang keupeue keudroe teuh, jihina lé gob Nabi Muhammad. Nyoe mi dan sekalian nyang keujeuet malam nyoe lôn ajak siat Umi bék neuwoe lôn neuk peuturi Nabi siat. Kareuna ipeugah lé pepatah kan meunoe, "Karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta." Pakon meusti lagée ureuëng inong beu-o geudeut meunyoe tapeugah ceurita Nabi. Nyang galak geudeungoe beuna jak meulagu keunan. Jak peugah lucu-lucu, undang sandiwara mantong. Bak agama ka beu-o geudeut pakon keu Nabi. Hana cinta, hana geuturi Nabi. Lagée bui cungke boh birah. Beudah bui ya cungke boh birah. Hana masalah, bak-bak ka cungke ju. Tapi meunyoe boh bui cungke lé bui beungéh geuh. Pakon ahé that geupula. Bak birah timoh keudroe, bah reuloh ka bah kacok tadi. Meunan cit ureuëng hana cinta keu Rasulullah dan keu agama. Hana berjuang. Lahé bak ma cit kana agama, hana masalah nyan. Padahai meunyoe hana Nabi Muhammad, cit hanjeuet meuta-udeb pih geutanyoe mi. Jadi mi dan sekalian, oleh nyan watée nyang tajak keunoe hana sia-sia. Allah geubri kemudahan, geubri keimbalan keu geutanyoe, beurangkat dari rumoh saboh langkah. Nyan geubri pahala 70 rakaat salat sunat keupada ureuëng nyang jak nyan. Saboh langkah. Ma meunan 300 siribée langkah tajak keunoe berapa ribu, beribu pahala sudah ada. Trok keunoe taduek lam sijeuem. Geubri lam pahala lé Allah 1000 rakaat salat sunat keupada majlis taklim nyang meudeungoe ilmu. Teuma kareuna hana deuh uroe nyoe nyang keunan hana tapatéh, meuyakin tan keu ureuëng. Ureuëng meuyakin geutan na uroe akhirat kadang. Hana yakin mi, sabab lôn kalon uroe nyoe meunoe. Ureuëng ceurita lawét nyoe masalah kiamat. Nyoe kiamat karab nyoe. Nyoe ka toe that ngon kiamat. Dali meunoe, meunoe, meunoe dali. Ha, dali beureutoh gunong, iteubiet air, apa kan, iteubiet apui lam tanoh, iteubiet dabah binatang lam tanoh, keuluar asap dukhan lam tanoh, ipoh ureuëng lé Yahudi, siboh gini keuneuk kiamat. Nyang peugah ureuëng keuneuk kiamat. Duek sa duek dua peugah, lam HP pih keuneuk kiamat dipeugah. Lôn tanyong lé lôn bak ureuëng peugah-peugah karab kiamat. Neuciduk, neuciduk, neuseumike siat. Nyoe neupeugah keuneuk kiamat. Soe bagaih kiamat ngon maté nyoe tanyong. Nyoe nyang peugah keu kiamat nyoe ngon maté ngon kiamat soe bagaih? Hai bagaih maté. Ma peue jeuet keu kiamat teuingat, keu maté han teuingat. Nyoe keu kiamat teuingat mi, keu maté meulimong hana teuingat. Padahai geutanyoe nyang duek nyoe kadang na 38 uroe ka rhot ôn kayée. Sabab watée maté ureuëng jatoh ôn kayée lé 40 uroe. Kadang ka 38 ka rhot hana tateupeue mantong khem-khem keudroe teuh. Lusa ka maté teuh, ka hana tateupeue. Kadang-kadang 30 uroe, 10 uroe treuk, kadang-kadang 39, 1 uroe treuk. Kadang ka jalan 40, singoh beungoh ka maté. Nyan hana tapike, ka tapike kiamat. Mantong salah pikeran ureuëng. Mi dan sekalian, watée maté teuh nyan meu'ah lôn peugah, malaikat ka i sampéng teuh. Nyang keujeuet geupeugah padum na le ureuëng inong that meukeunong bak meuubat. Hana geuthée geusu nyawöng malée teudong di sinan rab. Padum na le ureuëng teuga cita-cita panyang umu. Tuboh gobnyan cit, padum na le ureuëng tuha cita-cita panyang umu. Tuboh gobnyan cit kamala na lhée dupat deungon kubu. Padum na le ureuëng teuga maté gobnyan ngon tan sakét. Deumikian ureuëng nazak kadang-kadang udeb geutreb. Nyang kiban malaikat i sampéng. Pakon keu kiamat teuingat teuh. Padahai nyang tabuet nyoe geubri pahala lé Allah Taala untuk geupulang uroe akhirat, sabab udeb nyang seubeunarnya mak watée maté. Teungku Kasem maté malam nyoe, nyoe ka awal hidup nyang seubeunarnya. Nyan kan ka udeb memang tameulumpoe bandum. Nyang keujeuet mi dan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, maka geutanyoe mi untuk mengenal Muhammad, tulông buka bacut ngon taturi Nabi Muhammad. Maka geupeugah lé sidroe ureuëng bak Fadil Hakim setelah wafeuet Nabi, pakon dakwah jameun Nabi geupeugah haba lé, geudakwah lé Nabi sigoe geupeugah ilôb lam ulée ureuëng mandum, pakon? Pakon dakwah uroe nyoe rata meulasa dakwah ureuëng meutamah glu aju-aju, pakon? Geutanyong lé ureuëng bak Fadil Hakim. Geujaweueb lé Fadil Hakim, beutateupeue lé gata, dakwah jameun Nabi lagée geupeugah ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah jaga, nyang deungoe dakwah teungeut. Cocok nyan geupeugah ureuëng teungeut ureuëng jaga. Dakwah uroe nyoe geupeugah lagée geupeugah ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Ka keuh lagée ureuëng meukat beusoe teumeulo ai kuda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Jadi, mi dan sekalian asoe syurga, karena untuk terkenal Muhammad harus na ilmu lhée boh mah. Yang pertama, fiqah itu syariat. Makna syariat lahé bak Nabi. Nyang geupeulahé lé Nabi nyan keuh syariat. Mi dan sekalian, hakikat tujuan jih, hakikat jih. Gata tajak u blang tacimangkôi. Nyan syariat. Hakikat putra. Tanyong lé ureuëng keupeue cangkôi nyan cangkôi blang ka peusaboh blang. Hana kuteupeue lom nyoe. Maka hana tujuan nyan, pungo kira lé ureuëng. Tapi mata keupeue cimangkôi keuneuk pula padé takheun. Kana tujuan. Pakon Muhammad lahé gasien. Kana tujuan. Nyang keujeuet mi dan sekalian ureuëng geutanyoe mi geubaca na. Contoh meunoe lôn peugah. Dalam syahadat geutanyoe 1000 siuroe seumalam. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu, bina, peuseh. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan. Sama', sami'un, basar, basirun, kalam, mutakallimun. Lam kalimah illa peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, na sifeuet Tuhan di dalam jih 20 boh. Mustahil 20, harus saboh jeuet 40 sah. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, iteubiet sifeuet Nabi peuet, mustahil peuet, harus saboh jeuet 9. 9 bak syahadat Rasul, 40 sah bak syahadat tauhid. Dua boh syahadat nyan iteubiet sama dengan 50. Nyang geukheun 50, i'tiqad 50, aqaidul iman. Maka geubeudôh ulama geupeugah kitab Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Nyoe karab maté, bèk ilée Allah, meunabi pih hana tarô nyang teupeuingat tiep malam. Jadi, mi dan sekalian asoe syurga, karena mak geutanyoe hana meurasa penting. Nyoe keujeuet ilmu lôn peugah lhée boh. Syariat nyang lahé bak Nabi. Nyoe lôn bi paham ilée bacut keu mak, supaya nyoe kan ngat tapeugah keu Nabi, teubacut sawan, tapeugah Nabi, tapeugah keu ilmu, tapeugah keu akhlak. Kon ikat lahé dumpu-dumpu payah tapeugah. Sabab ayat nyan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah," nyan mencakup bandum di dalam jih. Keubiet-keubiet kana bak Nabi contoh keupada geutanyoe. Jadi kon keu Nabi bèk salah nyan. Nyang na bak Nabi, rumoh tangga Nabi, aneuk Nabi, meulintèe Nabi, cuco Nabi, pakaian Nabi. Nyang na bak Nabi kon keu Nabi. Meunyoe keu Nabi atra nyan, bateue lah Quran nyang tabaca. "Laqad kana lakum fi rasul," bateue nyan meunyoe keu Nabi. Keubiet-keubiet kana bak Nabi contoh keu geutanyoe. Maka Nabi geupeulahé 12 Rabiul Awal, mi dan sekalian, itulah syariat jih, geupeulahé syariat. Bak meunyoe syariat hana lahé, hana teunoh peusaneut lé geutanyoe, contoh meunoe lôn peugah. Kana geukheun lé ureuëng, "Lam yatalim qattu taha mutlaqan abada, wa mata sa'aba aslam fi mada zamani." Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Nyan ureuëng inong rata-rata jih nyang geupeurunoe. Tapi 'oh tatanyong bak ureuëng inong hana geuteupeue, di ureuëng inong pih han geutanyong bak teungku nyang peurunoe. Ada model watée geupeurunoe teungku, Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Lôn tanyong ilôn bak ureuëng inong, "Ma pakon han tanyong bak teungku meunyoe hana neuteupeue?" Hana adab nyoe tatanyong, kan? Teungku gurée teumpat ta usuluddin, bék tapeugah hana adab. Al-adabun fauqal adab, di atas ilmu, tapi tateumanyong itu bukan tidak ada adab, bék salah. Ngat tatuho tujuan ilmu. Bék salah kaprah, lagée contoh meunoe lôn peugah ilôn. Jameun na geuseumeubeuet ureuëng di gampông. Abéh beuet peurunoe doa seumayang, bak ujong doa seumayang, "Fil alamina innaka hamidum majid." Gobnyan majid nan, tapi soe? Geupeurunoe aneuk miet fil alamina, innaka hamidum majid, kheun bak aneuk miet. Di aneuk miet ka kheun lagèe gobnyan kheun, fil alamina innaka hamidum majid, kheun lé aneuk miet. Dudoe geupeugah lagèe nyan, hanya kah bèk kakheun ngon lôn, kakheun ngon droe, iban droe meunan ngon, bèk kakheun ngon lôn. Geuyue kheun lagèe droe, han geubri kheun lagèe gobnyan. Na aneuk miet sidroe nan jih si Putéh. Mikheun jih fil alamina innaka hamidum putéh. Ya, jadi dudoe geupeugah, majid, majid nyin, majid, majid nyin, bèk nyoe, majid, majid, bèk nyoe. Majid, majid, tapi bèk nyoe maksud. Nyang keujeuet pakon jih lagèe nyang taikuti, karena hana tatanyong. Meunan cit Umi pakon han tanyong, Nabi hana geumeurumpok. Na ureueng tanyong hana geuteupeue hom geupeugah, berarti han jih tapeurunoe hana geuteupeue. Nabi hantom geumeurumpok malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pitan bak jameun seupanjang masa. Ureueng meulumpoe cit neupeutamong paham beu seudan duek-duek, pikeran neupeutamong. Ureueng meulumpoe jeulaih ureueng teungeut. Kon nyang teungeut nyang meulumpoe, i Nabi Muhammad bèk ilèe teungeut meuseumeungeup geuh hana, kiban geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Bukti Nabi hana teungeut toh bukti mak, wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Até Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, teungoh beungoh neujak u Langsa jeuet, u Kuala Simpang jeuet, neujak droe ureueng buta bak paja beungoh, bubu keudè teungeut-teungeut nyang muphom goh-goh. Nyang keujeuet meunyoe meunan bak Nabi sikureueng boh sifeuet saboh nyang harôh, peue harôh? Al-a'radul basyariyah, harus berperangai dengan perangai manusia. Jadi, nyoe buka bak Muhammad manusia, basyarun rajulun Abdul Isa ibnu Halal. Nyoe keujeuet mak dan sekalian asuh surga. Jadi, ingat Nabi lahé syariat. Makna syariat zahir pada Nabi. Itanyoe zahir syariat sagai, tujuan hana teupeue syariat. Di Aceh na teudong syariat Islam di Aceh. Nanggroe Aceh nyoe teudong syariat Islam. Bangga ureueng ngon syariat. Ilong di keu Kapolda lôn peugah haba di Banda Aceh, syariat Islam di Aceh, syariat pungo lôn peugah ilong. Kon syariat beutôi. Meunyoe beutôi syariat Islam di Aceh, polisi Aceh bèk lé pakai KUHP meusidroe. Ubena polisi Aceh pakai Quran mandum. Kon polisi. Nyoe barô syariat Islam, nyoe di awak polisi pakai KUHP, tanyoe pakai Quran. Quran bukan keu beutôi that, pakai keu gura-gura that sagai. Pajan tapakai Quran teuh, watèe calon keuchik beuet. Calon bupati beuet, calon DPR beuet, calon gubernur beuet, han jeuet beuet, han lewat. Oh, lheueh ka jeuet keu pejabat, ka jeuet bacut keureuja. Nyang beuna Quran geubaca. Dak meunai peukah geumè Quran nyoe lam jabatan bèk geupeungeut rakyat. Tapi hana peureulèe, Quran baca sagai teuh peureulèe. Maka Quran ureueng nyan jeuet keu lagu, firman keu lagèe, ayat ngon mita bu, hadis ngon teumipèe. Akhé masa masen taka sira mamèh, pancuri meukitab, hadis ngon ayat la keu meukhèe. Geutanyoe teungiek-ngiek ju sabe keudroe-droe teuh. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, lôn meuzina ngon aneuk droe malam nyoe. Na lapor bak polisi lé. Ihôi lôn lé polisi, na meuzina ni meunurot peudie dah. Na reupah peue ibi-ibi. Hana na reupah, hana. Na neujok péng, na 10 ribèe. Ihôi rarok ngon kajak lé. Kah geureupah itu nyan ku kasem buka bi tanya. Lôn bi, Pak. Hana geureupah kah hana, man na geujok péng, na 10 ribèe geubloe sampo ngon sabon singoh beungoh. Boh jawoe ju keudeh. Aneuk dara droe neujawoe lé polisi, lôn beumaté polisi han jih droe. Pakon? Dalam KUHP kantô polisi 284 KUHP, meuzina seunang sama seunang, nyan han jih idrop lé polisi. Barô idrop ureueng meuzina lé polisi, 285 itamong perkosaan, beukah rok dalam, gadôh luweue cut, putôh kutang BH. Nyan barô idrop itak lam peunjara 12 thon. Nyan ata polisi syariat ata KUHP. Coba talab ata syariat Islam. Aneuk lajang meuzina rajam 100 hawé. Teungku Kasem meuzina tanom sikhan tuboh rhom ngon batèe sampai maté. Rajam pih ka rajam cilet-cilet. Saidina Umar geurajam aneuk geuh Abu Syamah 60 hawé maté. 60 geuh hawé geupoh maté. Geupoh ateueh manyét 40 treuk. Sabab gohlom trok 100. Geutanyoe tarajam ureueng meuzina lagèe bu cukèh boh meunoe. Nyan meuturi bega jitapoh hana maté ureueng nyan. Nyang keujeuet mi dan sekalian hadirin yang Tuhan muliakan, awak nyan polisi syariat icok lom kon ureueng-ureueng meuileumèe. Tamat SMA. Meunyoe tadeungoe peudong syariat Islam, pakon tajak bak pesantren tacok aneuk dayah 100 droe sapat nyang tamat mali beuet. Meunyoe tamat mali aneuk dayah beuet, 70 persen jih huköm-huköm syariat. Nyan keu polisi syariat. Nyan polisi syariat man tamat SMA. Bèk ilèe yurah, iya yurah, iya gob, iya droe, jana itu yurah. Nyang keujeuet geupeugah lé Nabi, "Wasyari'atu bila hakikatin." Atilah syariat tanpa hakikat hampa. Mi dan sekalian, wal hakikatu bila syariat batilah, hakikat dan serbatal. Meunyoe meunan geutanyoe lahé Nabi syariat, makna syariat nyang keu lahé Nabi. Nyang geupeubuet lé Nabi nyan geukheun syariat. Keureuja Nabi, tujuan jih geukheun hakikat. Contoh lôn peugah bak ureueng lom nyoe. Sabab nyoe lôn keuneuk buka saanteuk keu ureueng Aceh nyoe. Ureueng Aceh payah peugöt akidah lom uroe nyoe beugöt. Islam peukong lom di Aceh. Aceh ineuk woe lom bak sot ma. Ineuk woe bak Aceh awai. Nyan, ma pajan iwoe watèe reuloh Indonesia, watèe iwoe Aceh barô. Nyan, maka Aceh tapulang bak Tuhan, bèk tapulang bak Balik Makmur. Nyan, bak Tuhan pulang Aceh. Lagèe Abrahah nyang reuloh Ka'bah. Ibeudôh Abrahah nyang reuloh Ka'bah. Keu lé Abu Thalib ka reuloh aju keudeh geupeugah. Ipike lé Abrahah ka prang ureueng nyang rayeuk ngon Abdul Muthalib, saban nyan reuloh Ka'bah. Hana geupeutheun lé Ka'bah Abdul Muthalib, ka reuloh aju keudeh. Nyan kaméng-kaméng nyang ka drob, unta-unta nyang keubiri-keubiri nyan memang keunoe. Nyan talông nyan, talông. Nyoe Ka'bah nyan ka talông, ata Tuhan ka reuloh aju. Nyang ka jih han jeuet reuloh Ka'bah lé Abrahah karena ka geupulang keu Tuhan. Aceh pulang keu Tuhan lom. Ngat gèt. Nyang geupeugöt droe teuh ilèe tanyoe. Jadi kaum muslimin berbahagia, sabab uroe nyoe mi nyoe nyang tapeugah ka aneuk geutanyoe, tapi tapeugah bak mai. Nyang peureulèe tapeugah nyoe keu jih nyang tapeugah bandum. Tapi tapeugah bak jih, ya. Hana jiteupeue, maka lôn peugah bak droeneuh, droeneuh neupeugah bak jih untuk bacut-bacut. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asoe syurga. Karena pakon lôn tuan peugah meunan, jadi Aceh nyoe karap iwoe bak asai. Mudah-mudahan tabuka bacut sejarah jih. Jadi ureueng geutanyoe payah peugöt keumbali syariat beugöt. Syariat nyoe zahir pada Nabi. Lôn bri pandangan mak syariat jih meunoe lôn peugah, ngat leubeh toe paham droeneuh. Rumoh tapeugöt jameun rumoh Aceh, meuaneuk riyeuen. Mak tanyoe ék treun, ék treun dari nyan. Ureueng jameun hana péng, gasien. Tingkat mak lôn mantong gohlom na luweue cut. Nyang geupakèk rok pih kon rok biasa, ija krông brôk nyang geucok ngon jeumeuneueng nyan geusok keu rok meulai po teupeu po beungoh sampai malam. I luweue dalam hana ureueng inong jameun. Óh lheueh nyan mi dan sekalian, ilôn tuan mantong teuingat pajoh sagée ngon biléh teupeutho keu bu. Pajoh boh biteuk tumbang ngon u. Cok uroe na bu dua aneuk sapo. Gohlom mantong gasien that ban merdeka Aceh. Pajan mulai bergerak ureueng Indonesia, na péng ureueng geutanyoe watèe Soeharto jeuet keu presiden. Jadi watèe Soeharto jeuet keu presiden lheueh peristiwa PKI uroe nyan, ipeutamong lé Soeharto PDP sithon dua goe. Kemudian nyan watèe lahé PDP pih sombong ureueng lôn kalon ilôn luar biasa. Ureueng Aceh watèe geubi rahmat lé Tuhan sombong teungku. Padub-padub goe ka geubi, thon 76 geubi rahmat lé Allah keu Lawang. Nyan daerah Sabang, daerah Lhoknga Banda Aceh, meunyoe na ureueng peue Lawang, bue kré peugah. Ureueng sek bungong lawang, bak Lawang nyan bui kira lé awaknyan. Ilôn lôn jak meukat thon 76 keudeh u Sinabang, barang-barang lôn isipak lé awaknyan. Ipeugah, "Kamoe hana trok keunoe, kamoe hana trok keu bak wakah, kah ka abéh deuk dum keunoe, ka abéh keumeureuh-reuh keunoe." Jai that péng watèe nyan. Nyan watèe nyan Sinabang asai lheueh panen jih, awak Sinabang ijak u Banda Aceh nyan rata hotel peunoh jiéh bandum. Watèe iwoe ibloe kulkas, ipasoe bajèe, ipike lemari, nyang bangai pih di awaknyan. Awak nyan TV watèe itam putéh, TV itam putéh, gohlom na TV nyan. Ibloe ipuwoe inonton brat-brat nyan, ideh hana siaran lom di Sinabang. Payah ék kapai dari Meulaboh 12 jeuem treuk deh lam laôt. Jadi mi dan sekalian nyang ban gasa su awaknyan ikheun keu geutanyoe. Hana trép kemudian, ibeudôh si Tommy aneuk Soeharto, ibeuntuk lé jih P saboh, A saboh, P saboh treuk. PAP. Meunyoe sigoe tabaca, keu nyoe pap nyan. Nyoe, jadi Lawang 6.500 watèe nyan jipap lé si Tommy 1.500 sikilo. Nyan, maté Lawang hana soe ék, mangko ék nyang sép lé 1.500 sikilo. Bak-bak Lawang meukhan-khan putôh. Nyoe demi Allah lôn peugah, ureueng nyan weng becak lé Meulaboh mita raseuki. Oh, nyan geubi lé Allah keu geutanyoe mi rot udeueng. Nyoe rot udeueng. Di gampông lôn asai seupôt uroe peudong di Elpro lampu petak yum 8 juta bak toko. Nyang jangôt udeueng wal. Nah, yum jangôt udeueng wal. Nyang ban bangga. Ureueng jak bak neuheun ikheun ka jok ju udeueng dua boh keu bubrang ngon jak laén. Geupeumaté lé Allah udeueng sampai uroe nyoe hana plastik han udép. Nyan kan peurunoe lé Allah bandum. Geupeugah padé, ijeuet padé pé sithon dua goe meupadé. Bloe itangan fonik, ikat ija lingku mirah, ija lingku kuneng bak lampu, pakai bata lam rem, jak lam jurôh, ngon ikoh lé awak inong, watèe gohlom na Honda. Nyan yum 60 ribèe saboh, 60 ribèe nyan 60 gunca padé. Ha, nyan peugah ngon boh ceuding, ngon boh ceuding kuloe itangan nyan, ngon boh ceuding geubloe. Geupeutrép peunyakét lé Tuhan peunyakét PDP, pih siram ngon helikopter hama wereng. Tu hana geuuet lé lagèe nyan. Jadi bandum geubi lé Allah nyoe pelajaran, tapi ureueng Aceh han jeuet keu pelajaran. Mi dan sekalian, nyan 32 thon konflik Aceh barosa terjadi. Soe keuneuk peugah Aceh bisa aman lom? Hana lé mi. 32 thon konflik Aceh, lahé aneuk bajeueng 416 droe di Aceh. Ureueng 1686 droe hana mupat manyét. 1867 droe hana mupat manyét sampoe singoh ureueng Aceh. 32 thon konflik, tiep uroe ureueng jipeurkosa, pembunuhan, perampokan, pencurian, penganiayaan, penghilangan manusia. 32 thon. Awak Raider galak geureupoh manok ka ipeugah ayôn. Awak GAM hana lé toe gampông, pruet ka rayeuk, ôk ka panyang, ka pajoh ungkai lam bu, hana soe peureumeun lé. Aneuk hana teupeugah lé, hana teupeugah lé, jipoh geutanyoe lom. Ka keuh meunan yue keudeh. Soe keuneuk peugah damé lom, ka hana lé. Tapi watèe Allah bekerja geubri tsunami, gohlom tabeudôh beungoh ka damé. Nyang keujeuet tsunami nyan kon bala, bèk salah. Kon bala, mai peugah lé ureueng bala. Nyan meunurot paham ureueng, sabab ureueng kan ileumèe maséng-maséng teungku. Jadi meudawa nyang keu nyan, ladôm ureueng gagal paham. Paham gaya ngon paham geutanyoe han cocok ladôm, geupeugah hana beutôi geutanyoe. Lagèe contoh meunoe lôn peugah, itanyong lé ureueng pat neuwoe droeneuh. Lôn woe bak rumoh tée lheueh lôn peugah lôn. Pat woe, lôn woe bak ureueng maté lheueh, itu awak laén. Hana ureueng maté lheueh, ureueng maté meukai teuh tanom nyang lheueh hana. Boh meunyoe hana ureueng maté lheueh, ka beudôh ka jak u Jeunieb nyan peugah lôn. Jeunieb Kabupaten Bireuen. Katanya na ureueng maté lheueh ideh, boh hana. Beudôh jak banyak nyang pun na maté ureueng maté lheueh nyoe Jeunieb. Na, pat, u likot keudè jak aju na sikilometer, ramé-ramé rumoh ureueng nyang keuhinan. Teukeunai bi saleuem, "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Kamoe jak kalon rumoh tée lheueh pat teungku, nyoe keuba rumoh nyoe bah. Mah na lheueh ko, nan gampông lheueh, nan gampông lheueh ureueng maté sinan. Nyang meusti ureueng droeneuh mak neuwoe inan, meurupa lôn pat neuwoe nyawa, lôn woe bak ureueng maté lheueh neujaweueb. Na salah nyan? Hana, bui nyan hana muphom. Nyang keujeuet jih meukaru ureueng gara-gara gagal paham teungku. Nyoe lôn tan peugah. Nyang keujeuet ilôn kan, watèe peugah lôn, lôn peugah ilôn tsunami kon bala kan. Ikheun keu lôn ureueng keupeue lé nyoe bah HP. Kheun keu lôn, "Peue neupeugah watèe meudeubeuet dai peugah ikat?" Pane bala lom. Meunyoe na bala lam donya, bateue ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Bateue ayat nyan. Toh si rahmat meunyoe mantong geusiksa ureueng lé Allah Taala. Hana, sifeuet rahmat Tuhan kasih sayang, ibeudôh Yahudi meudoa bak leumo, nyang bi kon Tuhan geutanyoe cit. Ibeudôh Cina meudoa bak apui, nyang bi kon Tuhan geutanyoe cit. Padum geubi lé Tuhan. Hana geusiksa ureueng lam donya. Bèk salah. Singoh barô geubi, nyang keujeuet tsunami nyan jih kon bala. Tsunami nyan seungsara membawa nikmat. Seungsara sebagai ureueng korban nyawa ngon habéh harta, nikmat ubena ureueng Aceh nyang na di Aceh. Ya gohlom tsunami, ureueng neubôk pidie geujak u Talang Cut, KTP, KTP bak dhoe, watèe woe tapak barô keunong. Ya gohlom tsunami, lheueh tsunami na lom ci peugah that. Ipeurkosa aneuk dah hana lé. Hai inong-inong di pelaku. Bèk salah. Kiban cara nyawöng ureueng tiep uroe tadak manyét lagèe bangke asèe di ateueh jalan. Nyan putra nyan. Jadi seungsara membawa nikmat. Maka kheun Tuhan lam Quran, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubi ka syukur. Seandainya bangsa Aceh, ureueng Aceh pada umum jih geusyukur ngon nikmat tsunami Allah bri, siteungoh Aceh merdeka. Tapi meunan tsunami teujadi, abéh tsunami sombong ureueng Aceh leubeh daripada bui dum. Nyang keunan, "Wala in kafartum," ingkar, kucok pulang kheun Tuhan. Tapi hanjeuet keu peungalaman dia sih. Nyang keujeuet mi dan sekalian, nyang geubi lé Allah pelajaran, kon bala. Aneuk dara lôn raya pruet i luwa nikah. Kheun lé teungku, bah keumah keudéh ngon kutem. Malèe geuhan kai peuraya pruet lé, kai peumalèe lé aneuk, kai peuraya pruet i luwa nikah. Keupeue na kheun keu lôn nyan? Nyan pelajaran geubi keu droeneuh lé Allah, bak lôn geubi pelajaran. Pelajaran keu droeneuh, geupeurunoe droeneuh, bak lôn geubi. Ikah pih na aneuk lagèe aneuk dara, bèk lagèe i Kasem raya pruet i luwa nikah. Nyan kan keu droeneuh geupeuingat lé Tuhan. Nyan na kheun keu lôn droeneuh. Ilôn meunan cit beujeuet keu pelajaran, peue pelajaran, watèe na saboh, bèk na saboh treuk lé nyan kan cit saboh mantong. Nyang geupeurunoe, maka terjadi dalam alam nyoe untuk mengenal akan daku, untuk taturi Tuhan. Nyang meunan. Akan bala, meunyoe tapeugah geubi bala ureueng tsunami, geubi bala lé Allah u Aceh. Karena jahat ureueng Aceh. Meunyoe tameuzina geupeugah lam kitab, geubi bala lé Tuhan uroe akhirat, keu ureueng meuzina. Beunalée uroe agam geubi bak uroe raya unan panyang, nyan bala uroe akhirat. Meunyoe geupulang donya bala nyan, oh, na uroe ka hanjeuet jak moto lé Medan. Tapi meucaru-caru ngon barang gob donya. Hai Medan meuputa jarông jeuet meuzina kiban jak moto. Inoe rata sagoe ureueng meuzina, peue hai Aceh hana, apakah hana, na polisi syariah, polisi syariah pih na ureueng tukang meuzina pagi. Inoe rata sagoe ureueng meuzina, saboh gampông dua droe sang na ureueng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubri teubala lé Tuhan, ubé bak uroe raya, onan panyang teugaga, dan jawan Aceh, inoe tuah lam cut tahu aja dah keu meuti uroe kan ka troh. Toh geude dah tutoe padum geurahon ni jak pak, kuneuk jak u Banda, nyan bu, nyan ka tanyan uma, barang han leuet, pak droeneuh mantong jeuet. Ka han mungken tajak takeubah jih inan. Nyang keujeuet geupeugah ba lé ba alif Allah nyan isyarah nama isim zat. Sinan meuhimpon nyan asma, zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam zihin bak isim nyan nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Aleh ba ta sa jim ha, ha halimon Tuhan karim geumaséh that, neukurnia akan hamba peue nyang hajat, lam neusabah hana zeueb lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Singoh nyoe droeneuh berbuat baik uroe nyoe, bék uroe nyoe neulakée bak Allah, singoh neucok. Hana peungeut, hana geupeungeut lé Tuhan. Maliki yaumiddin, raja hari kemudian, ya ahsanul hakimin, hakim nyang paleng beutôi nyan keu Allah. Singoh geupulang hana geupeungeut nyan lé Tuhan. Man droeneuh sagai hana peucaya keu Tuhan, takue hana. Teungoh hék mantong nyang meujaga keuputan. Keu nyan piké droeneuh. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga singoh, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Gét tabubuet, gét geubalah, brok-brok geubalah. Pajan geubalah? Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunya ladang teumpat udeb akhirat. Nyang keujeuet geutanyoe Aceh mi, lôn peugah bak droeneuh, tapulang nanggroe nyoe bak Allah, ngon geupulang lé Allah lom keu ulama, sabab Aceh bak ulama awai. Ya, man pajan masa mungken anco Indonesia ilée. Indonesia nyoe reuloh kadang dua droe teuk. Apakah lôn peugah meunan? Minyeuk khie bak daki rikot, noh muwat-wat bak sot meugisa. Bak sot meugisa, minyeuk khie bak daki rikot, oh muwat-wat bak sot meugisa. Geutanyoe lahé bak ma teuna gusi hana igoe. Geupéh bu limek-limek geuculok labah geupulang ngon ié bék u makanan bancéh teuh. Mata teubleuet ma teuh han teuta-eu. Keulinyueng ruhueng yah teuh han teudeungoe watée geuhôi. Nyan geupasang alat peudeungoe lé Allah, geusak alat peulihat bak mata, geupeutingoh geubloe lam babah. Rayeuk dewasa, geupeukawen lé mak teuh. Lheueh tameukawen, rumoh ubé meulasah tapeugét, aneuëk kana lhée boh. Abéh tapeukawen aneuëk, nyang inong iba lakoe, nyang agam jiwoe bak peurumoh. Geutanyoe tinggai dua lagée phon tameukawen. Aneuëk ka iwoe saboh langkah bak that, ka tinggai dua, rumoh ka ubé meulasah, ka tinggai dua lagée phon tameukawen. Teungoh taduek ka maté peurumoh, teuka tinggai sidroe, teuka hi lajang teulom. Nyang ija krong ka meudah rhah 15 uroe sigoe, sikocok-cok bui. Ka lheueh geutaéh meulasah lom. Nyan teungoh taduek ka beuet teulai goe, ka tinggai gusi goe, ka lagée bancéh teulom. Tajak bak malot neuboh peudie, tamita mantong potong nyang limiek asoe, punyie-punyie ngon bu, culok labah, tulang ngon ié, bék u makanan bancéh teuh. Tapi teuma Isa ka maté listrik, han deuh tima meuraba-raba, jak cucoe pulang nampat tima nè, han deuh keu, han deuh keu tima nyan. Ka han deuh tima. Tajak bak jalan meurumpok ngon moto ai lhèe reutôh kiré, mawak kiré, peue kiré jih ka klo teuh. Meuwét-wét, meuwét-wét, pluek talo basot asai bak tanoh, woe bak tanoh, minyeuk khie bak daki rikot, oh woe basot meugisa, Aceh meugisa bak asai lom, bak ulama. Kutaraja nanggroe mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja taat han ban, kuat agama ngon ulama hantom reungang, huköm adé tan bèe padé nyang meurirang, nama peuti Quran suci keu peudoman. Iwoe bak ulama. Nyang ka jeuet payah teupeugah droe tinoe di Aceh. Sabab nanggroe ka abéh jahé banmandum, hana lé nanggroe nyang gét teulipat Aceh. Ureuëng jikon geupeugah lé ma teuh, lé nèk teuh di Arab hana asèe geupeugah. Ureuëng jikon teungku geupeugah lé ureuëng syiek nyoe di Arab hana asèe. Uroe nyoe raja Arab ka jeuet keu asèe. Raja Arab uroe nyoe ka jeuet keu asèe. Mak awak nyan, ilikot nyan kan jeuet aneuk jeuet rakyat jeuet keu asèe. Pane nanggroe lom laén bak nyoe nyang gét. Arab jih uroe jih jahiliyah ureuëng mak. Ya gohlom lahé Nabi Muhammad kan, awak Arab nyan ureuëng inong iteulanjang bulat nyan, meusurat pun tambah tuboh meunari-nari keu Ka'bah Baitullah. Geupeulahé Nabi, geubeurantah asai nyan, maka geukheun lam lé peupatah ureuëng Aceh, seutia that-that Nabi Muhammad jiacok umat lam neuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita, geupeugah lé ureuëng tanyoe. Nyan geupike lé ureuëng sira geuéh adak tapeubuet asèe-asèe inoe hana peue, na Nabi teungoh tuka cok. Tageujak lam neuraka, Nabi geupeugah iplueng apui neuraka. Tinggai geutanyoe geucok geutit lam syeuruga. Nyan ban keu seumike lé ureuëng Aceh. Kon meunan mak, lagée nyan tapi kon nyan. Seutia that-that Nabi Muhammad jiacok umat lam neuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Lagée nyan tapi kon nyan. Nyang nyoe pakriban, nyang nyoe Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nabi di teungoh-teungoh nuraka lahé. Nuraka jahiliyah. Ureuëng maté lam jahiliyah nyan wajéb tamong nuraka. Geucok lé Nabi saboh-saboh geutiek lam syeuruga, teuh syeuruga Islam. Ureuëng maté lam Islam asoe syeuruga, nyoe droeneuh ngon lôn maté meulayeue nyoe asoe syeuruga. Jadi jahiliyah nuraka, Islam syeuruga. Geucok lé Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka, geucok ureuëng saboh-saboh geutiek lam syeuruga. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita, teuh apui tutong irong ngon batée, irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, itoe lam keuneuk bu, ipoh patah igoe, Hana geupakoe lé Nabi, nyang penting geutanyoe geupeuseulamat saboh-saboh dari nuraka ke syurga, dari jahiliyah ke Islamiyah. Nyoe lagée nyang baru beutôi. Meunyoe paham dia bunoe seutia that-that Nabi Muhammad, geujak umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Meunyoe lagée nyan buet Nabi Muhammad, ureuëng inong ka jeuet um lakoe-lakoe gob baju hana peue. Bék ya pajoh saya-saya ju, na Nabi teungoh tuka cok droe, peue yo. Nyoe meunan namanya lé. Nyang keujeuet lôn peugah gagal paham ureuëng. Bék salah, lagée baroesa lôn peugah haba di Kota Fajar, ikeu lagu lé ureuëng. Dalam syeuruga na Mohon Hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa, soe nyang teumeujeuet Mohon Hayati, teubuka kunci pintoe syeuruga, seungab ureuëng deungoe, hai gét that lagu. Ék lôn, ék lôn, teupeudium, neupeugah bék neupatéh lagu nyan mak, ipeungeut nyan peugah. Ikeu lé panitia, keu jeuet peungeut, kiban ka ipeungeut nyan. Dalam syeuruga na Mohon Hayati, teumpat meusuci Adam ngon Hawa. Soe nyang teumeujeuet Mohon Hayati, teubuka kunci pintoe syeuruga. Meunyoe neupatéh lagu nyan, le pungo klo nilom. Peue sabab? Sabab Mohon Hayati lam syeuruga. Keucuali Mohon Hayati di luwa syeuruga, lheueh tajih teuhah pintoe, nyan jeuet tapatéh. Nyan Mohon Hayati lam syeuruga, lheueh tajih teuhah pintoe, tajih bunoe, ora tatamong nama, ora punggong jih talop. Nyang keujeuet di ureuëng hana teumeung teumike sapeue nyang peungeut, bai peungeut keudeh. Maka midan sekalian, nyoe keuhinoe peureulée lôn peugah ureuëng seulalu gagal paham. Jadi mak lôn peugah bacut saban nyoe peureulée tapeugah bacut. Nyan Arab nyan ka jeuet keu jahiliyah lom. Uroe jih awak Timur Tengah jak meuzina u Indonesia ya. Awak Timur Tengah mencakup Kuwait, Arab nyan mencakup awak kaya-kaya minyeuk bandum masa trok bathon jak meuzina u Indonesia. Péng kon didi imé mak, dua boh guni imé péng, péng minyeuk. Trok keunan u Bogor, puncak Bogor nyan kana inong inan. Kana kadi, kana keuchik, kana wali. Nyan meukleh-meukleh urusan, keuchik hana kantô, kadi hana stempel. Aneuk nyan pih kon nyan wali aneuk gob. Jadi peugah ju komplotan awaknyan, na saboh pih kheun komunitas awaknyan meunan. Meunan trok awak rab meunikah aju. Peunikah siwa apartemen 3 buleuen, 4 buleuen diéh bak apartemen péng le. Ibeudôh iwoe, thon ukeue jak lom jak meuzina, ikheun lé awaknyan kawen kontrak nikah mut'ah. Kaum muslimin, jinoe hana ijak lé keunoe, pakon? Sabab di Arab Saudi jinoe ka ipeugét teumpat meuzina. Sehingga di Arab Saudi uroe nyoe ka jeuet tarian teulanjang lam lagée uroe jih. Mi dan sekalian, rencana sedang dibangun. Ipeugah lé Muhammad bin Salman, aneuk raja Arab, mahkota raja Arab, mahkota Salman, Muhammad bin Salman, ipeugah lé jih thon 2030, berarti 4 thon treuk teungku, Arab Saudi akan menjadi Eropah baru. Pat nanggroe teumalam, si Aceh tu. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, maka nyan peureulée peugét ureuëng Aceh beugét. Bék pake-pake. Peusaboh Islam ureuëng Aceh. Bak inoe teutakal politik cukup paléh politik. Politik ipeulhô keunoe, ipeulhô keudeh. Nyoe Aceh neukalon uroe jih, watée GAM ngon rakyat meusapat meunoe. Jakarta yoi. Nyoe gara-gara politik GAM ngon rakyat ka meukleh, di GAM sabe GAM meupake, rakyat ngon rakyat meukab gara-gara politik. Maka Jakarta hana ibi yum lé nyoe, Bukit Pungoh, itu beutôi keurau Aceh. Peue nyang ka meujanji hana ibi Jakarta, ka ipeubanggai, pakai uroe jih pakai ya meusaboh. Nyang keujeuet watée lôn peugah ilôn nanggroe rot bak ulama, ikheun lé aneuk keumulông ya gohlom maté. Om, Aceh nyoe alah na kamoe, om, ipeugah. Beuluwah kubu, beugampông dosa lé Allah. Lôn peugah nyoe, lôn peugah keu iéleumé. Bah lôn peugah ilôn Aceh ka rot bak ulama, ipeugah jih Aceh nyoe alah na kamoe, om. Lôn peugah ilôn kah bék ka ngon bruek lé tutong lidah-lidah nyan. Keupeue ka peugah Aceh alah na kamoe. 350 thon ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana ijajah, kon kareuna GAM. GAM thon 76 lahé. Hana dijajah Aceh lé Belanda kareuna ulama. Jadi unsur Aceh peuet boh, ie asoe bruek kulét boh u Aceh. Ie asoe bruek kulét boh u Aceh, ie Taliban asoe mahasiswa bruek GAM kulét masyarakat. Kareuna meusapat bruek ngon kulét 32 thon meusén perang Jakarta han leupah u Aceh. Cit meunyoe hana meusapat. Lôn peugah ilôn. Nyang keujeuet, ikah lôn peugah bék ka am ngon bruek lé ikah. Ka ikah ka lagée manoe ngon boh lôn peugah. Beuna manoe jak peugah bak boh tuha kée boh ngon kah. Peugah tuha kah, ikah ka teubiet lam punggong kée, peugah lé ma bak boh. Itu boh meunyoe meunan tuha kée bang kah, peugah tuha kah ima picéh lam boh kée, peugah. Nyan tuha. Jadi haba bangai bék lé peugah inoe di Aceh. Beumeusaboh ureuëng Aceh akidah beugét. Politik biarlah berjalan. Bék paké-paké ngon politik. Nyoe tapiléh keuchik tu dua kesebelasan. Sidroe meunang, sidroe talo. Ka meuparikah ureuëng gampông. Peue teuma beumeunang bandua, tabeukeumah bandua meunan. Kon meunan jitalo saboh, itu sudah wajar politik. Bék paké akidah beugét. Sabab politik nyan jahat mak. Politik bloe 1000, bayeue 60.000. Jihimie jibeubeudôh asèe. Ibloe lhèe nam, iteubiet nam lhèe. Nyan politik. Tapi meunyoe tapeugah politik salah boh, ureuëng nyoe meu'ah lôn peugah. Nyoe nyata tapeugah. Uroe jéh tanda kutip GAM ngon Prabowo pakriban. Ureueng GAM ngon Prabowo. Geutanyoe ngon Prabowo pakriban uroe jéh. Lagèe ié ngon minyeuk hanjeuet sapat. Ka meunan? Uroe nyoe kiban ka ureueng GAM ngon Prabowo, ka lagèe atra jéh ngon atra jéh ka. Nyan kan politik, ya. Nyang keujeuet politik hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Nyang peureulèe geutanyoe ukhuwah Islamiyah peugah jiôh that tinggai ka geutanyoe teungku. 2 miliar ureueng Islam di donya, Yahudi hana yo keu geutanyoe. 2 miliar ureueng Islam di donya, Yahudi hana yo keu geutanyoe. Nyan nyang ka neukalon Palestina ipoh lé Yahudi, satu saat Aceh akan, Indonesia akan lagèe nyan teujadi. Bèk neupiké han teujadi. Meudan sekalian, jalan hana teuteungoh geubuka lé Allah, tapi kenyataan takalon lagèe nyan. Pakon hana yo Yahudi keu Islam? Karena Islam ka bicah. 2 miliar ureueng hana yo. Nyang pat di Uyghur Cina nyan, di Myanmar ipoh ureueng Rohingya. Myanmar nyan awak Buddha nyang le, tapi Rohingya nyan inan gampông, inan teumpat lahé. Maka karena ureueng Islam Rohingya dit uroe nyoe miskin dan dit, tersisih tinggai lam gampông nyan, ureueng Buddha berkuasa, ipicrok. Kalian keluar, bukan tanah kalian ni. Mau mati darat, kalian mati di laut. Ladôm peugah saya mati di laut sajalah. Ijok sampan ibeurangkat. Bulak-balek Aceh Rohingya teungoh laôt ka karam ka maté. Nyang hana ibeurangkat, i rumoh itot, lagèe itot tikoh lam barang padé. Buet soe? Buet awak agama Buddha. Meunyoe awak Islam tinggai lam keulompok awaknyan teusiksa udép. Tapi awak nyang kon Islam tinggai di Indonesia, 90 persen Islam, 10 persen kon, tapi awaknyan berkuasa di Indonesia. Kan beda na? Maka iplueng keunoe uroe nyan, trok keunoe han geuteurimong lom lé ureueng Aceh, keupaléh ureueng Aceh. Bèk geuteurimong nyan, nyi, ya peugah keudroe. Hana geuteurimong, padahai ureueng Islam nyan. Padahai mi dan asa ureueng Islam geubri keunyataan lé Allah keu geutanyoe, Ikhwanul Muslimin, umat Islam bersaudara. Geubri peulajaran lé Tuhan, maka han geupike lé ureueng Aceh. Watèe tsunami Aceh uroe nyan maté ureueng 250 ribèe droe keunong tsunami. Yo gohlom tsunami, ié Aqua di Banda Aceh 3 ribèe saboh kaca. Meunan tsunami 10 ribèe saboh kaca. Nyang meukat ié Aqua ureueng Aceh, nyang musibah ureueng Aceh. Adak meudeh hai geubantu syedara teungoh musibah, bèk lé geulheueh bak teukue. Barokon 3 ribèe, tsunami ka 10 ribèe. Mi dan sekalian, 230 ribèe maté ureueng Aceh keunong tsunami. Seandainya hana trok kafé Aceh nyan jak u Aceh, 1 juta treuk maté ureueng Aceh, deuk oleh hana soe bantu. Hana ibantu lé ureueng Aceh. Bèk beungèh teuh lôn peugah. Hana tabantu lé geutanyoe. Padahai ureueng Islam saudara nyan. Nyang bi bu ureueng Aceh kafé, pinah manyang ureueng Aceh kafé, peugöt rumoh ureueng Aceh kafé. Bi bu ureueng Aceh kafé, pinah manyang ureueng kafé, peugöt rumoh ureueng Aceh kafé. Tanyong keudroe, jaweueb keudroe, soe ka buet kafé ngon buet nyan. Nyang hanjeuet peugah göt kafé ngon Islam, murtad teuh. Tapi meunyoe buet jih ngon buet mantong göt bui jih, peue jeuet keu murtad, meungon bui mantong göt bui ngon geutanyoe. Bui hana pernah ipajoh ék, kon hai iteupeue nyang peuet asèe. Asèe kiamat donya hai tem pajoh babi, kon hai iteupeue nyang peuet bui nyang di awaknyan, ka ituri makanan droe. Bui hai pajoh ék teupeue peuet asèe, di asèe pajoh babi teupeue peuet bui, kalon bansa tinoe. Abang, insya Allah, subhanallah, alhamdulillah. Atra ureueng gasien rara punggong ipasoe, soe paléh jih ngon bui, ci peugah that. Nyang keujeuet lôn peugah, meucarang inoe carang bui ngon geutanyoe mi. Di bui sikureueng boh aneuk, ban sikureueng boh jeuet keu bui. Nyoe lhèe boh aneuk ram saboh jeuet keu ureueng, mangka urusan bah meunan keu urusan gob. Nyang lôn peugah kon nyan, nyang lôn peugah mi nyan ban bantuan ureueng Aceh, ibantu lé gob. Pakon watèe trok Rohingya keunoe tatulak pakon. Dan teuh meuikat teungku, droeneuh ngon lôn meuikat, watèe maté geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" Lam kuburan. Peue nan, na yakin hana peumeriksaan lam kuburan? Pasti geupeuriksa, hana sulet Tuhan. Mi dan sekalian, "Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyakum." Lôn peuudép kah, "Summa yumitukum." Lôn peumaté kah, "Summa yuhyikum." Lôn peuudép lôn kah, "Summa ilaihi turja'un." Geupeuudép lom lé Allah. Tanyoe kon maté, maté bahasa syariat. Ureueng syariat maté brok. Ureueng hakikat maté kurus. Ureueng makrifat maté itu pulang kembali. Woe, woe. Lagèe droeneuh jak meurantô Malaysia, 6 buleuen tajak, lapan boh moto tawoe, tapeubloe, até tawoe tabloe. 6 buleuen trok keudeh ka na moto enam boh. Nyan surah seupôt tawoe gampông, tapeuleumah bak ngon, teugalak tawoe ka sukses. Tapi 20 thôn Malaysia, silop Jepang hana ngon tabloe. Maté ma tapi hana roh tawoe. Hana teujeuet woe malée hana teupuna. Kadang teuh yo keu maté hana perbekalan. Ureueng makrifat woe peue jeuet keu yo. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syurga, geutanyoe mi watèe maté geutanyong lé malaikat, geupeuudép keumbali, "Ma ikhwanuka?" Toh syedara gata? Tajaweueb, "Ikhwanul muslimin, umat Islam saudara lôn," takheun. Cit geupeurunoe Teungku Imum nyan, teuka lam kubu jih. Mi dan sekalian, di malaikat Mungkar wa Nakir ka geumé surat dua ôn binoe. Ka geutuléh lé malaikat Atid, nyoe Imam Kasem ka maté nyoe. Nyoe siat teumanyong jih, nyoe seulama udeb jih, nyoe keuh nyoe catatan ka kutuléh bandum. Ma malaikat pih hana sulet. Geucok geuba geudong jaroe likot lagèe nyoe. Geutanyong jolong, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin," tajaweueb. Geupeuleumah laju peue ka peugah, ma ka hana sesuai lagèe hinoe nyoe. Lam donya ureueng nyan ngon ma ka meukab, ngon yah ka meuyue, ngon siblah rumoh ka meupaké, ngon asoe gampông ka hana gèt. Peue ka peugah, ma keusyara. Nyang kiban. Hana patéh jinoe jeuet neukalon, kabeh munafék dum tanyoe. Cok péng 100 ribèe jak bak keudè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku bantu sa péng bicah?" "Oh, 50 siôn, 22 ôn, 10 siôn." Hana geupeugah. Tamong keudè jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku bantu sa 50 siôn, 20 siôn, 10," hana. Lapan boh keudè tatuka péng bicah nyoe, ban saboh tuan lancut talakèe hana geupeugah. Bak majlis taklim, tadeungoe haba Ikhwanul Muslimin, umat Islam bersaudara. Péng bicah talakèe hai bi, tabu cara-cara ma nyang jeuet peugah. Kabeh munafék teuma mandum nyoe. Ma pakon lagèe nyang teujadi nyoe lam gampông lagèe nyan cit, pakon teujadi lagèe nyoe. Sabab meunoe ma, ilmu lam agama lhèe boh, fiqah, tauhid dan tasawuf. Ilmu fiqah mubah makruh, sah bateue, wajéb sunat, itu bilang fiqah. Ilmu tauhid, ilmu Tuhan, kaji diri, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Beurangkasoe taturi droe teuh baru taturi Tuhan. "Wa man arafa rabbahu fasadal jasad," bila taturi Tuhan, binasa diri. Hana geutanyoe meunyoe taturi Tuhan. Geutanyoe nyang teumeungaku droe teuh akulah inilah, tah hana turi Tuhan. Nyang keujeuet watèe maté geupeugah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nyang i gampông lôn peue geupeugah, "Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Kasim bin Sulaiman." Mama teuseunang ngon deungoe nyan. Hai woe rahmatullah kon syeuruga teumpat teuh. Teungku Kasim ka geuwoe rahmatullah, syeuruga teumpat. Han seunang keuluwarga teuh nyan, mak-mak teuseunang. Padahai maté geutanyoe kadang sijitak lé ureueng gampông ateueh pruet inong belée nyan, woe rahmatullah si jipeugah. Tapi sabu-sabu overdosis maté teuh, teubiet darah lam babah, woe rahmatullah cit. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, sesungguhnya milik Allah kembali kepada Allah. Nyang teuh milik Allah mak, kudrat, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyan atra Allah, jeuet mak meututoe karena kalam Allah. Deuh mak deungoe watée lôn hôi karena sama Allah. Neukalon lôn nyoe teuduek hinoe karena basar Allah. Teuga droe neujak keunoe karena kudrah Allah. Reuncana neujak keunoe karena iradah Allah. Neuteupeue peugah sikét sapeue karena ilmu Allah. Meumet-met cara neuduek karena hayat Allah. Geucok pulang lé Tuhan kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Geucok pulang, maka innalillahi wa inna, milik Allah, wa Allah. Ban ka geucok nyan lé Tuhan pulang, nyan mandum teujing inoe di nyan. Babah meututoe, babah teuh hanjeuet meututoe lé, mata teubleuet hana keumalon lé, geuleueng hana teudeungoe lé, lakoe tari hana hawa teuh lé, han badan hana meumet lé ka geucok pulang. Innalillah milik Allah, tinggai badan, badan ho geuneusah, geuneuseucok lam tanoh, khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geuneusah lam tanoh keudeh bak sot. Nyang keujeuet geutanyoe meunyoe hana mengenal dengan Tuhan, hana turi Tuhan, merasa diri. Maka tauhid nyoe Tuhan. Nyang keulhèe tasawuf. Watée trok bak èlmèe tasawuf, mak nyoe keuh hinoe bangkit rasa. Nyoe hinoe bangkit rasa. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak Nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak geutanyoe na rasa, rasa hana seumeungeut. Nyang seumeungeut kon rasa dum nyan, babah bandum tukang seumeungeut. Jok péng lé calon bupati 10 juta, pat péng 10 juta. Nyoe jieb i laôt, soe nyang teueng tabeue-tabeue neupeugah beuh, gét. Cok péng 10 juta sak lam kantong. Jieb i laôt dikheun lé ureueng, tabeue nyawa i laôt, tabeue hai. Tabeue hai ka ibi péng 10 juta. Nyang kheun tabeue babah teuh, rasa item kheun tabeue teungku. Ha, meunyoe meunan bak Nabi na rasul hana pernah dusta, bak manusia na rasa yang tidak pernah bohong. Watée trok bak èlmèe tasawuf nyai sinan baru bangkit rasa. Oh, ban ka bangkit rasa neupajoh capi lé droeneuh rasa keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh kabupaten Tamiang Langkat Tamiang pajoh capi kiban rasa keueung. Saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Rasa Teungku Imum saban ngon rasa keuchik, rasa keuchik saban ngon rasa masyarakat, rasa ureueng inong saban ka bangkit rasa. Ban ka bangkit rasa, i sinan baru lahé kiban. Al-Islamu kal jasadin wahid. Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiet mak sakét lôn. Lôn khianat mak meukhianat lôn. Lôn peungeut mak meupeungeut lôn. Lôn tulông droe meutulông lôn. Nyoe baru teujadi lam kuburan, ma ikhwanuka? Jawablah ikhwanul muslimin, umat Islam saudara lôn. Beutôi. Nyoe tapeungeut Tuhan-Tuhan tapeungeut, nyang keujeuet beutôi Indonesia nyoe. Meunyoe gob laén tu lagèe Singapura, yo keu Melayu sabab iduek lam gampông Melayu. Di awak Thailand yo keu Cina kan di. Ya, di ureueng Indonesia nyoe bèk ilèe keu nyan meukeuteuhan hana yo ilèe. Peue dan peugah lôn. Nyang keujeuet midan sekalian asal syurga, nyoe keujeuet maka taperkenal Muhammad malam nyoe mak, ngat tabuka bacut sejarah jih, ngat taikuti jejak. Ngat jeuet bèk lé sudah-sudah lah. Bèk lé tapike nyang ka u likot, tapike nyang keu that até, 416 droe lahé aneuk bajeueng, 32 thôn konflik, lhèe boh Aceh. Utara, Pidie Timu, Pidie gohlom bicah Pidie Jaya, utara gohlom bicah Bireuen, timu gohlom bicah Langkat Tamiang, gohlom bicah Kuala Simpang, nyoe lhèe boh Aceh, 416 droe. Soe salah? Soe salah? Salah awaknyan kon. Salah droe teuh. Bai pinah BKO keunoe lam gampông, jak peudong awaknyan keunoe untuk keamanan. Nyan di aneuk tanyoe teuseupôt rot nan lagèe keuchik bai boh. Ro, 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 dipeuleumah cah bak awaknyan. Nah, awaknyan nyan seperti muda-muda dum, nyan dana peurumoh ka 6 buleuen sapo rot thôn hana iwoe-woe. Jak dara rot nan, reh, roh, reh, roh, jak peuleumah cah bak awaknyan. Nah, meulhèe goe jak-jak, ihôi lah, kenalan lah, dek, kenalan. Haryono, Patlomo, Susanto. Ha, ka kenalan. Nyan kenalan Iin bang Iin. Nan jih ti Insyah, hai peugah Insyah meugampông dai Iin bang. Nyan teukalan teuh keujadian. Cok ibah inoe keudeh idéh lagèe tikoh bak, lagèe mie ibah lé tikoh. Hana tapeugah sapeue. Bèk salah. Nanggroe meunyoe hana huköm nanggroe prang nyang kuat berkuasa. Di malaikat teuh maté geutanyong ti lé, "Man rabbuka?" Hana tajaweueb geupoh teuh ka nyoe. Di awaknyan ka itrom ilèe, teuka mumang baru itanyong, "Ho tunong apa?" Apa nyan teuh lôn ka mumang teuh. Mi dek nyoe lôn peugah baroe nama, ilôn cukup trép ka lôn dakwah kan. Masa Soeharto lôn jidrop bak dakwah 41 goe. Ha. 41, beujitak lé geulanteue ni timak lhèe goe. 41 goe idrop. Lhèe goe ni timak. Thôn 82 buet kapten Nae di Blang Judran Luwah Aceh Utara. Thôn 82. Thôn 85 buet Sucu Malem Kumaran Tenggaring Kuramil Tenggaring Bantaraja. Thôn 85 akhé lôn peugah ba di ujong rimba. Beurnun. Beungoh itreun 14 Aceh Merdeka. Kheun panglima, keupeurintah panglima nan runda ban Aceh, udeb atawa maté Teungku Kasim pasoe lam guni ba ban Aceh. Ijok surat Banu Nahar, Komandan Laksus Awak Lhokseumawe, ya seutôt lôn Hussein KU kasih satu Kodim Sigli, aneuk iteumeu. Lôn plueng meulaboh thôn 85. Lôn udeb ndak ureueng nyawa nyang kabeh maté dum. Meureunoe han maté, maté jih meuka troh ajai ka maté dum. Geuyue peujuang lé Allah, udeb, maté hana payah peujuang, ka troh ajai maté keudroe. Meunyoe teungoh jak-jak, iboh paleuet lagèe barokon, nyan teukeura keunoe lotre bèk beungèh teuh. Hai na ureueng siplôh droe lam mata, suwe ping itu lam cut, dia dua keunong paleuet, lapan treuk hana, ka keunoe lotre teukeura, keucuali keunong teuma-teuma moto. Nyang keuh pun tak kira ka maté. Ya, teuma, silakée lom 76 thôn ka umu nyoe. Tameudoa beupanyang umu, meunyoe 76 thôn umu hana payah meudoa panyang. Lagèe ureueng inong raya pruet sikureueng buleuen, peue meudoa, meudoa 11 buleuen. Hana pruet sikureueng ka preh lahé, takai peudoa lom. 76 ka preh maté takai nyan. Mah hana ya nyang ka maté, ada ya tapi maté. Peue masalah teuma? Nyang keujeuet mi sigohlom maté pun na perbekalan. Ka mah. Meunyoe meunan uroe nyoe mi dan sekalian, Aceh ngat tapeugöt kembali dengan ilmu. Nyang keujeuet payah tacok bak uswatun hasanah Muhammad. Muhammad tacok, bèk contoh bak laén. Ka. Peugah keu syariat lé bacut, ngon meuhok syariat, bèk hana meuhok. Kaum muslimin yang berbahagia, maka Nabi lahé syariat. Makna syariat lôn bi paham. Mak geutanyoe jameun gasien. Rumoh meuriyeuen, nyoe lagèe nyoe. Ék kayèe peuet ie rot nan, hana pèng ureueng jameun gasien mandum. Mi dan sekalian, watèe na Soeharto jeuet keu presiden, barô meuri berek-rek ureueng ijaga sembilan pokok, breueh ijaga, jak u blang ijaga baja, watèe puasa minyeuk ngon seuka hana gadôh, teupông terigu hana gadôh, ijaga mandum lé Soeharto, sembilan bahan pokok makmu ureueng Aceh watèe Soeharto. Teuma Soeharto han jeuet talawan buet jih, itimak bak utak teuh. Meunyoe ekonomi masyarakat ijaga, maka iguleng jih lé rakyat Indonesia thôn 98, ancô Soeharto. Jadi teudong demokrasi, ban teudong demokrasi uroe nyoe leubeh haram jadah uroe nyoe daripada uroe jih. Leubeh paléh uroe nyoe lom. Nyoe uroe nyoe harta alam lam tanoh dikrok habéh-habésan lé peujabat asèe meukongsi ngon Cina, ngon Cina asèe. Rakyat deuk-deuk droe lom. Nyoe meunyoe jimat nanggroe lé Jokowi 5 thôn treuk uroe nyan, ka abéh dah hana lé. Sabab sengaja proses program Jokowi peureuloh ekonomi, peuancô rakyat ekonomi, ekonomi rakyat ngon itamong PKI lom, ka ipersiapkan aneuk PKI 200 droe na di parlemen di Jakarta. Kami bangga jadi aneuk PKI. Sehingga icabut tap MPR lé Jokowi. Sehingga watèe uroe nyoe barokon salah PKI jipoh jenderal, jipoh ulama. Setelah tap MPR icabut lé Jokowi, uroe nyoe kon jenderal nyang, kon tentera nyang salah. Kon PKI nyang salah. Pemerintah Indonesia salah poh PKI. Nyan, kiban pro Jokowi keu PKI. Sabab jih kon PKI, yah keu deungoe ilôn PKI. Yah jih kon lahé thôn 61. Jadi kaum muslim, kawan nyoe peugah, nyoe ilôn kon dari lôn, lôn deungoe di Jakarta. Jadi kaum muslimin berbahagia, maka ancô total ekonomi. Nyoe deuk-deuk droe ureueng, bèk pike seunang that nyoe. Utang, oh, takut lahé aneuk bak ma jurang na utang 30 juta. 30 juta meutuléh bak dhoe. 10 miliar, 12 triliun dimutang lé Jokowi. Utang luar. Imeum kuku tapi kalau roy di Jakarta, kerja sama. Leubeh paléh uroe nyoe, padahai meunyoe jicok harta lam tanoh sesuai undang-undang, sesuai pasal 33 Undang-Undang 95, hasil kekayaan alam diperoleh oleh pemerintah, icok oleh pemerintah untuk kesejahteraan bangsa Indonesia. Maka iteubiet lam Undang-Undang Dasar 45 pasal 34, aneuk yatim piatu dibantu oleh negara karena lam tanoh jai that kekayaan. Ipajoh lé buet nyan tu. Ipeusapat péng, ibayeue gaji peugawai, gaji camat ini tu, bloe bajèe polisi, tentara dari pajak rakyat ipeusapat. Ipeusapat pajak nyoe, pajak jéh. Padahai meunyoe hasil alam bèk jicu lé awaknyan, pajak-pajak hana peureulèe keunong geutanyoe. Maka inoe barang hana ipeuék barang nyoe, hana ngon cok, hana ngon bayeue péng gaji. Nyang keu utang ka teudong inoe. Kiban peugah, maka Prabowo ipeuék barang mandum. Nyang hana ék peugah Prabowo buleuen 12, u meuseue ujeuen geulubah. Payah jutho ngon runong peugah, hanjeuet. Nyang laén ipeuék bandum. Nyang keujeuet midan asai leubeh paléh uroe nyoe, uroe jih ka. Jadi midan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Bèk neupike, kaya ureueng, nyang kaya ureueng dua droe uroe nyoe sagai. Nyang kaya dua droe, nyang pertama pejabat, kedua tokoh sabu-sabu, nyang kaya. Pejabat inoe asai ka jeuet keu pejabat, ka lé RP, maka na RP, ka na PR. RP rupiah, PR perempuan. Nah, soe keuneuk pisah, kita pisah ayue ngon kon. Maka asai droe pejabat, cue péng rakyat, pasti na inong sampéng jih. Na inong lonte keudroe, ibayeue péng inong. Asai droe pejabat masih na, boh Indah Aceh, boh barang kapat. Nyang keujeuet lah, asai ka jeuet keu pejabat, ka lé RP, maka na RP, ka na PR. Inong pejabat meu'ah lôn peugah, meu'ah Teungku, bèk salah. Meunyoe salah-salah, keuchik bisa kaya uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe. Sabab meujak péng sithon-thon u gampông. Keuchik gampông lôn, ganyang keuchik. Mak ketua PKK, ayah geuh bendahara, adoe geuh sekretaris, geupiléh rumangai lam gampông sidroe ketua peuet. Ka abéh ju péng nyan. Lheueh meugreb baca doa, "Allahumma rzuqan halalan haramun." Amin, geuh ramé-ramé. Nyan, ban na péng teungoh peusapat jak u Arab. Woe idéh ampôn desya, geupike bajèe gadayah geuh idéh. Nyang keujeuet midan sekalian asoe syeuruga, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, hai mak, nyan jameun ureueng gasien, ureueng Aceh gasien. Sidroe teuk ureueng kaya toke éh. Nyan toke, nyai Samalanga jinoe mak meutuwah, lam warong kupi wak péng sabu-sabu lé ureueng nyan. Sampai ikeu malong hana raseuki kamoe teungku nyoe, uroe nyoe buat péng 2000 sapo. Lôn keuh ilôn pakon teukaboh that kah 2 juta keu peugah 2000. Meunurot barang taba teungku. Barang kamoe barokon A1 2M siteungoh ibloe sikilo. Nyoe 2,1 ibloe. Lôn tanyong peue barang ka meukat meuhai that. Meumeuh hana meuhai dunia. Itulah kata ujai peuleumah barang nyoe. Nyoe 2M siteungoh barokon sikilo. Mak dan lé ureueng Samalanga ubé raya pesantren na sabu-sabu sagoe nyan. Meunyoe nyan tanyong Abu Lahab di Arab ci lahé keu itu alang cu. Teuma hana peue dah meukat sabu-sabu hana peue. Aneuk muda neubôk pidi, meukat na laju hana teupeue, le péng teupeue, meukat ju. Nyang bèk ka tamong teroris, nyan nyang bèk, nyan jitimbak bak utak, beureutoh utak. Teroris hana péng, sabu-sabu jeuet. Sabu-sabu inan idrop lé polisi, ijok bak jaksa, itulak bak hakim, isak lam peunjara, óh trok lam peunjara isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Nyan ka mangat nyoe sabu-sabu. Sabai peugah lé Cina, Indonesia nyoe meunyoe asèe mantong pajoh ék, urusan mantong mangat, keucuali asèe ka glak ék. Kiban ada beugadoh lom sabu-sabu nyoe, ci peugah rata gampông itamong. Kan hana iteupeue. Meugah LPG lakèe péng 200 trok bak buleuen. Untuk alasan beuseribu macam, tah keamanan, tah apa, pulang péng sabu-sabu. Ureueng Meukah, gah LPG keunong 200 ribèe sibuleuen. Nyang keujeuet midan sekalian peue peugah haba. Rata sagoe. Ma meunyoe na sayang neuh keu aneuk, ya geulai koh takue droeneuh, meunyoe na ureueng Meukah sabu-sabu di gampông, huköm keudroe. Kon tapoh, bèk tapoh. Huköm sosial. Kiban huköm sosial. Ikhauri isie leumo, gajah isie bèk tajak. Meunyoe maté keuluwarga jih, taseumayang, taseumanoe, tatanom, beudôh inan bèk tagisa lé sampoe beurangkajan. Meunyoe na sumbangan, na tapeugah meulasah ini itu, ilakèe sumbangan saboh sijuta, saboh M bèk tatueng. Beutôi-beutôi tabaikot, meunyoe nyan keureuja, nyan barô beutôi. Bèk salah, saboh-saboh hai beudeueng. Teddy Minahasa dua aneuk bintang bak bahô. Jeuet Kapolda Jawa Barat. Teulibat saboh, meureutoh droe polisi, bahkan meuribèe ipecat gara saboh-saboh. Kiban tapeugah ata nyan. Nyang keujeuet geutanyoe lam gampông jaga. Sabab singoh aneuk nyan meunyoe ka iteumeung ata nyan mi watèe sakoe han iteumeung piep lé, nyan takue ma jikoh. Nyan keu menghancurkan moral generasi. Entri peugah teuhuköm lé pemerintah, geutanyoe atra Yahudi peulindong awak mandum. Treuk lôn peugah bacut. Kaum muslimin berbahagia, nyoe ngat tatu'oh cara peulaku aneuk teuh. Bah keu geuteuka aneuk kan keu geutanyoe, tanyoe kira ta lé Yahudi keu maté. Ka aneuk teuh kira generasi, jinoe 75% pemuda Islam ka dikuasai lé Yahudi. 75% pemuda Islam uroe nyoe ka dikuasai lé Yahudi, tinggai 25% treuk, baik gampông droen atau gampông pat laén. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée tapeusiapkan keu aneuk geutanyoe, midan sekalian ka. Jadi lôn peugah syariat lé bacut ngon meuho. Kemudian mak geutanyoe geupeuék ié ranan, peuék kayée ranan. Tanyoe tameu'en-meu'en ié berian. Mak tanyoe hana lé bacut. Kan uroe nyoe tamé péng 20 ribée tajak bloe lé bacut peuet boh meurumpok. Uroe jih hana tanyoe. Tiada meu'en keudroe 7 ringgit. Uroe jih bèk lé lôn peugah ureueng tuha, ureueng inong, meu ureueng agam jareueng na lé bacut. Dunek lôn kalon geujak u keudè geumé péng 1 ringgit. Geubloe umpang teupông saboh, 1 rupiah teungoh. Nyang geujok geuh tukang cop, cop, geuyue cop, geujok péng 1 rupiah. Habéh péng 1 ringgit, ka na luweue saboh, teuguwoe keudè, luweue cut, luweue meuntalo meunan. Luweue umpang teupông nyan, ôt-ôt panyang. Nyang geuthat galak geutanyoe keudè, ka na luweue barô. Di awak di bak umpang teupông nyan na meutuléh 20 kilo beureuséh. Di awak ceumeucok paléh nyan pih tanyoe ipeuduek, nyoe tanyoe. Ada meudeh kan keunoe ipeuduek 20 kilo nyan, keupeue ipeuduek hinoe ureueng tuha kan sayang. Ho nyang geujak ikhém lé ureueng ikhém, geupike geuh nyan ikhém karena luweue cut nyang ka barô nyan. Padahai ikhém awak nyoe 20 kilo inoe meutuléh. Nyan ban bahaya pih di ureueng nyan beutôi. Pakon hai peuduek sampai-sampai tau likot. Di ureueng tuha ka hana tong-tong pike that galak ureueng nyang ka na luweue cut, hai ikhém, ikhém, ikhém nyang ka nyan lom. Jadi midan sekalian, tanyoe tameu'en-meu'en ju ureueng nyan keudroe. Mak tanyoe ék rinyueng, yue beutôi ék rinyueng. Ditanyong yue rinyueng, geukheun lé mak teugam. Bèk kameu'en yue rinyueng meuraphuek geupeugah. Gam bèk kaduek yue rinyueng meuraphuek, nyan syariat. Nyang tujuan jih hakikat, lahé lam babah ma nyan syariat, tujuan hakikat. Nyang tujuan jih nyoe meuraphuek cit neupeugah. Kon, bèk kaduek yue rinyueng gam meuraphuek. Meunyoe nyan syariat, maka meunyoe taduek inan, geuhnyan irin tatangah watèe deuh tutôh geurupoh geuhnyan. Nyang keujih han geubi duek irin. Jadi syariat bèk kaduek gam, tujuan jih bèk deuh atra geuhnyan. Bèk kaduek ateueh bantai gam meuteumut, nyan syariat. Hakikat kon meuteumut. Jadi nyang lahé pada Nabi syariat, beudôh mak jak ék moto, nyan syariat. Ieu lé ureueng ka ék moto, dum ikalon lé ureueng. Syariat ka lahé bak droen. Tujuan nyang teupeu droe ngon Allah, trok lam meukeunét moto hana jiteupeue, trok lam moto barô tanyong, "Ho neujak nyan Allah?" Hana kutuho lom nyan. Trok lam cut tanyong, "Allah ho neujak?" Hana kutuho lom nyan. Trok u lam simpang ipeudong moto-moto, tanyong terakhir. Ci neupeugah nyan, "Allah ho neujak?" Hana kutuho lom nyan hai. Nyan ipeutreun ikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan meunan geutanyoe syariat nyang hana hakikat. Maka watèe lahé Nabi, watèe teupeugah teuh Nabi gasien, midan sekalian asoe syeuruga hana teukeunal Muhammad. Nyan syariat bak Nabi. Nyang keujeuet watèe lôn tuan buka peujawa lôn teupeugah seujarah Isra Mi'raj ipat di Sigli uroe nyan, lôn peugah ilôn soe-soe nyang peugah ureueng Nabi geuplah dada, geupeugleh até, geupeusuci Nabi Muhammad, geupeuék u langèt, geuiktikeuet lé ureueng Nabi kuto, nyan murtad lôn peugah ilôn. Jadi na ureueng jak lapor lôn bak Abu Sa'ad Langkawi almarhum. Kaum muslimin berbahagia, geuhôi lôn uroe watèe peugah haba Kuman Tanjung. Na neupeugah lé droeneuh, meunyoe tapeugah Nabi geupeugah geuplah dada geuplah até murtad. Na lôn peugah. Tapi kon lagèe nyan lôn peugah Abu kiban cit. Soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada geupeugleh até lé malaikat, geupeusuci até Nabi, sehingga geuiktikeuet lam beunak manusia nyoe Nabi kuto, murtad lôn peugah ilôn. Nyan beutôi. Nyan keuh, geutanyoe ka tapike Nabi kuto, geupinah darah kuto hai sesuai deungon haba nyang tadeungoe. Pane kuto Nabi? Qad alata qauman iza jalasu indal wiladati Syekh Biadabi Muhatatani, watèe neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, wiladah tan meuligan kamoe khatan yo masana, lahé bak ma geuhana meudarah. Nyang keujeuet midan sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyoe midan sekalian ngat tatun Nabi. Maka sifat Nabi al-a'radul basyariyah harus berperangai manusia. Jadi Nabi bèk tapeuhina-hina lé geutanyoe. Bèk tapeugah-peugah Nabi gasien ini, hana gasien Nabi. 20 boh unta ijok meuh lé Habib Malik, meunyoe gasien ka geucok rumoh nyan. Ka hana gasien. Nabi geupeugah bak tanyoe, "Ad-dunya maitun, donya nyoe bangké, faman yuhibbu dunya, barang siapa cinta donya, fahuwa kalbun asir," ka geupeugah Nabi. Ureueng cinta donya asèe geupeugah Nabi. Jadi han jeuet kaya lam Islam teungku. Beukaya. Meuhana kaya lam Islam, soe peugöt mulod, soe santunan yatim, soe peugöt masjid, beukaya. Tapi keukayaan dan pané, oh na ho taba. Nyan jih bèk tapeusapat laju halal hareuem mah. Nyan bèk salah. La yadkhulul jannata lahmun wa damun nabata ala aswadin. Geupeuhareuem syeuruga lé Allah keu manusia, darah, dasar darah daging haram. Geutanyoe ureueng nyan tapeusapat harta apa nyang na, singoh watèe tuha jak u Arab. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas panggilan Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beusuci di Neubok Pidie nyoe ilèe barô beurangkat u Arab. Beusuci sinoe ilèe barô beurangkat keudeh. Kon woe ideh ampôn desya, trok keudeh piléh aneuk batèe bubena rhom jén, lempar jumrah. Ha. Han maté jén bubena tarong ngon batèe. Bèk ilèe jén bubena batèe, meucanggup purèe pih han maté. Maka jén di Arab jén syariat. Geukoh takot Ismail lé Ibrahim, iganggu lé Iblih, geurhom ngon batèe. Geupeusempurna lé Nabi Muhammad, jiduek bak syariat Nabi Muhammad, rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén, beujiteun geulanteue, beujitak lông ikeue droeneuh uroe nyoe, kon di Arab. Pat cit, maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk jaroe di 15 rawie nyoe pat iduek. Qalbun mukminun baitullah. Até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumaa, ria, teukabo, hasut, dengki, sombong. Nyan sifeuet jén. Pat iduek di Arab, pula até ureueng. Lam até, meunyoe lam até, bèk lé keudeh program rhom jén. Cok batèe bubena, jak u likot meuseujid, engkau aja inoe, lhèe ga jih, ulah raja jén maté. Hanjeuet meunan mantong. Nyang keujeuet mi dan sekalian, Nabi geuplah dada kon makna kuto, uswah hasanah contoh keu geutanyoe, lheueh gleh até baru geubeurangkat u langèt geucok ibadat, geucok salat, puasa dan sebagainya baru geukeureujakan keu geutanyoe. Lheueh gleh até baru taibadat, bèk teuntèe meugreb, subhanallah, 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 subhanallah. Peue subhanallah, maha suci Allah. Bèk lé takheun. Ubena ureueng Islam lam donya meusidroe bèk lé takheun keu Tuhan Maha Suci. Peue hana suci teuma nyan? Suci. Meunyoe suci, peue tasurat nyang beureutoh miet maté meugreb? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Keupeue? Takheun keu gobnyan subhanallah, maha suci Allah. Geutanyoe tukang kheun nyoe, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet teuh. Barô takheun 'oh meugreb keu gobnyan, subhanallah, subhanallah. Nyan ureueng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Kiban mak nyan? Lagèe meutuléh Quran ateueh kulét bui. Kon Quran hana beutôi, teumpat gohlom cocok. Nyang keujeuet meunyoe meunan, nyoe nyang peureulèe tapeugah. Maka mi dan sekalian, coklah pada Rasulullah. Sabab nyoe bandum maté teuh. Teuma nyang ada ladôm di ureueng muda-muda geupiké han maté gilée, maté. Maka geutanyoe mi cok contoh bak tanyoe, bak Nabi Muhammad. Nyang keujeuet leubeh-leubeh ka lôn peugah ilôn, acara nyoe payah tajaga beugöt. Sejarah ka lheueh berlalu uroe jih, weueh that até teuh. Nyang takalon aneuk dara nyang ka raya pruet nyang 416 droe. Pakon salah geutanyoe cit. Nyan, diah pih meunan cit, diah pih le teungeut ngon jaga watèe nyan. Le bangai ngon carông. Geuwoe keudè, geu aneuk itu ateueh abèe, keudè peurumoh ka peuduek sinyak ateueh abèe, meuluwang ka peusoe. Meuyoe mon, manoe peusoe luwang jeuet peuduek aneuk manyang ateueh abèe, roh abèe, abèe lam nyan, hana ka deungoe lôn peugah. Deuh inong-inong wai peuduek aneuk manyang ateueh abèe, roh abèe lam nyan. Meunyoe ubeuet han jeuet tamah abèe, meuduek aneuk lam nyan. Oh, ka gadih icok lé awaknyan, teungoh-teungoh malam ipuwoe. Ipasoe beurangkapeue dalam nyan, hana puléh tabaka rayeuk. Nyan ban bangai bidiah. Padahai mi meunyoe lôn peugah bak droeneuh, saboh aneuk dara hana lé gadis, gadôh peurawan, 1000 thon akhirat droeneuh geulangue lé Allah lam rugoe. Maka uroe jih watèe aneuk tanyoe tapeutamong teuntara ngon polisi, syarat beutulak ilakèe bak aneuk dara beupeurawan. Uroe jih, aneuk dara tamong polisi ngon teuntara, syarat beutulak beupeurawan. Uroe nyoe hana lé peurawan. 80% aneuk dara hana lé peurawan uroe nyoe. Bèk salah. Nyan siapa tanggung jaweueb? Bèk salah. Nyan singoh dara tapeukawen ngon saboh agam. Lamé iba leungkap ipike lak inong jih, bersih that mantong-mantong gadis. Abéh peusapat dua malam, terjadi hukum rumah tangga. Ternyata bai kalon hana lé peurawan. Linto barô teungiek-ngiek nyan, piep rukok sibak teuk, sibak rukok sambong puténg, pruh asap, kon piep asap, kon isap pruh. Ka keucewa, ka keucewa. Kiban tan peugah, jeulamé leupah le taba, peunuwoe pih le, le that korban, meunyoe ban tameukawen mantong uroe tameunikah, ban le peuresmi mé mantong ka keunong peungeut, meunyoe cacre singoh beungoh laju, hana mungken malée teungoh gob, rugoe teulom, tapi nyoe ka keunong peungeut, lateh sidroe nyoe. Alah kupakék meu'ah buleuen mantong, woe pangkai mi teungoh, nyan cok kesimpulan. Ijih teutap hana lé bahagia, karena pakon peurumoh ka keunong peungeut. Ipakék lhèe buleuen, ipike woe pangkai mi teungoh, bèk ceh that ngon ureueng gampông. Teungoh ipakék lhèe buleuen, ka hamil. Bah hamil, hai ceurelek, hai ceurelek kon bahagia rumah tangga, sayang keu aneuk. Bèk beukocak-kacir aneuk. Rumoh tangga hana lé harmonis, karena pakon ka keunong peungeuet. Man geudong lé ureueng, teupeue teuma linto barô inong hana peurawan. Meunyoe hana iteupeue, berarti linto barô nyan leubeh bangai jih ngon tiang listrik. Kiban iteupeue keu ureueng tiep timah lamong jreubang bak pungon mo meutangkot timah. Hana iteupeue, glong hana iteupeue. Nyang keujeuet mak dan sekalian, watèe uroe akhirat geuyue langue lé Allah droe lam uroe gob neutanyong bak Tuhan, keupeue neusisa lôn Allah? Ka peukawen aneuk keu gob hana lé gadis. Kan tanggong jawab mak. Bèk neupike keu lheueh mantong. Nyoe jinoe masalah nyoe cukup bahaya ka. Nyang keujeuet hasil survei di Jawa idéh, di Jakarta, kekerasan seks terjadi jinoe bak aneuk inong nomor 2 di pesantren setelah fakultas. Hati-hati nyan. Lom di ureueng diyong hana peue, manok-manok droe, ceurapée-ceurapée droe, meusapat jeuet hase. Meunyoe ceurapée manok malaikat ukuran, peue manok droe. Nyan HP. Nyoe HP nyoe gèt pih inoe, brôk pih inoe. Meurot tapakèk. Nyoe HP nyoe pun na cok meulayeue. Cok bui na bui, cok keubeue na keubeue, cok leumo na leumo, cok asèe na asèe, cok manok na manok, cok musang na musang, cok uleue na uleue, pun tacok na. Aneuk dara rata-rata HP nyoe ipakèk. HP kamera. Aneuk inong aneuk agam rata ban HP nyoe pakèk. Dan uroe nyoe ureueng daduek lam keudè kupi hana keu ho laén ateueh HP. Meunan jaga teungeut. Cok HP. Nyang Quran hana geukira lé nyan. Bèk salah Quran bah sahur-sahur laén. Mi dan sekalian si keunoe ka, keunoe ka kiblat keudong. Nyoe ita tasok dari rumoh mi, nyoe ta tuha teungku kan. Ta tuha-tuha teuh agam-agam. Tapakèk jakrong, tapakèk pokok guni keuluweue teuh. Tanyong lé ureueng siblah. Keupeue neusok guni Teungku Sim? Keu aneuk dara limong boh bèe raya i rumoh. Pakèk guni nyoe kan bèk meuriek aurat keu bak jih. Bèk deuh aurat yah ibak aneuk dara, aneuk dara ka rayeuk. Ka meunan tapeugah nyan. Nyoe HP nyoe bak jaroe. Ada talop lam guni teuh yah, meunyoe HP nyoe bak jaroe. Nyang atra yah kai eu sabé lé HP nyoe. Memang kon atra yah jih, atra yah gob. Ngon atra yah gob, ngon atra yah jih hana saban. Buet atra yah gob meucabeueng meudeh gaga busu, dari bulat, kiban. Hana sama. Taéh i rumoh tapeumaté lampu, ngon ma taéh lam kama idéh. Takunci bidang-bidang jih, sagoe jih nyoe HP bak jaroe. Nyan peue nyang tabuet lé droe, jiteupeue jih lé HP nyoe. Kon ma jih ureueng laén, dan ureueng laén peubuet, sagai buet ma jih, jih peue beda. Nyoe kiban. Nyang keujeuet jinoe moral ka abéh reuloh, ka abéh anco bandum nyoe. Maka 25 persen treuk aneuk agam, generasi muda Islam nyang na di bawah, di luar ruang lingkup Yahudi. Jadi, beuhati-hati mak, bah lôn peugah ju bacut treuk, untuk tabuka sejarah Nabi bacut, ngat tacok uswah hasanah. Lhèe boh program Yahudi dikirim ke Indonesia untuk menghancurkan, untuk menghancurkan Islam. Lhèe boh. Kaum muslimin berbahagia, perasaan tanyoe haba ipeugah gèt. Ipeugah gèt haba. Sabab inoe bandum indah kata dari kerja. Haba lagak that, buet hana. Bèk salah. Yang kedua, kemudian indah gambar dari rupa. Haba gèt that. Di Indonesia inoe berlaku HAM. Nyoe HAM tadeungoe lé tanyoe hak azazi manusia. Kiban hak azazi manusia? Tanyoe peristiwa di Aceh, 1867 droe hana meuhok manyét. Penyiksaan, pembunuhan, macam-macam ipeulaku. Nyan lam krueng Arakuno, di KKA dan sebagainya jih. Ureueng cacat seumur hidup 3000 leubeh. Nyang maté 3000 leubeh juga. Perkosaan 215 droe. Kaum muslimin berbahagia. Toh na ureueng jihukum karena melanggar HAM, ci peugah lah. Soe na jihukum? Kan hana? HAM nyan keupeue? Kon keunan tujuan. Nyan HAM nyan supo atra Yahudi, atra Amerika. Nyang keujeuet Yahudi jipoh ureueng Palestina 24 jeuem tak ngon uroe nyoe meutai ipoh. Kenapa tidak berlaku HAM? Atra jih HAM nyan. Maka HAM mi dan sekalian, hak azazi manusia kon keunan peureulèe. 2 thon nyang ka u likot lôn peugah bak mak bacut, nyoe ngon jaga aneuk dara teuh. Aneuk dara sigé haleh, na iteupeue droe jih watèe ka raya pruet barô gabuk teuh. Dan raya pruet nyan pih hana peue-peue geupike cucoe keu nyan nyan. Kaum muslimin yang berbahagia, hadirin yang lôn tuan muliakan, meunyoe meunan mak, nyoe masalah HAM nyoe. Nyoe ipeulagot HAM nyoe, 2 thon nyang ka u likot, na ijak awak Amerika perwakilan LGBT ke Indonesia. Nyoe 10 thon masa Jokowi untuk menghancurkan Islam. Bèk salah. Menteri Agama jiuse ureueng, jicabut Menteri Agama Fakhrur Razi gara-gara jibubar FPI. Gara-gara Jokowi neububar FPI. Jadi han ibi lé jih, tanasihat mantong Habib Rizieq bèk tabubar FPI, Front Pembela Islam. Icabut, ipinah bak jabatan, ipeuduek Menteri Agama Yakut Keumah. Yakut Keumah nyan Yahudi. Lheueh jih duek Menteri Agama, peue ipeugah? Urus suara azan, suara asèe ipeugah. Suara azan, suara asèe. Kon hana beungèh ureueng Islam, beungèh mak. Nyan Menteri Agama, nyan awak NU nyan, awak Nahdlatul Ulama, ketua PBNU aduen jih. Kemudian kaum muslimin berbahagia, organisasi Islam yang terbesar di Indonesia NU, Nahdlatul Ulama, 50 juta ureueng. Jih Menteri Agama. Ya peugah suara azan, suara asèe, kan hana beungèh ulama beungèh, tapi hanjeuet bergerak pakon. Meuploh ribèe droe pemuda Ansor, pemuda NU ka ibaris. Meunyoe sempat berhadapan dengan ulama, perang, anco Islam ngon Islam. Nyoe ban cara kerja. Kaum muslimin berbahagia, ibeudôh perwakilan LGBT ijak Indonesia, ya peugah lakèe bak pemerintah Indonesia untuk iyue peugöt undang-undang LGBT. Limong boh partai politik sudah setuju peugöt undang-undang LGBT. Nyoe lôn peugah nyoe kon peugah keu peue laén, peugah ngat na mawas diri droeneuh. Bèk neupike Islam baik-baik saja. Syariat deuh Islam gèt. Syariat peuleumah bak ureueng gèt. Doi tam lagèe tapak bui, buet ceumeucue ju keureuja. Kaum muslimin berbahagia, peulahé syariat sagai nyoe. Di dalam kosong. Nyang keuh peureulèe peugah bèk terpesona ureueng munafék. Kaum muslimin berbahagia, neuteupeue mi LGBT. LGBT meunyoe ipeugöt undang-undang LGBT di Indonesia, Indonesia nyoe dua uroe teuk jeuet meukawen ureueng agam ngon ureueng agam. Jeuet meunikah ureueng inong ngon ureueng inong bila undang-undang kana. Kaum muslimin berbahagia, neubeudôh droeneuh jak tham, ilôn keuneuk meukawen ngon geuchik droeneuh, jak tham tu hanjeuet neutham. Pakon? Na HAM, hak asasi manusia, hak lôn nyang hanjeuet neutham. Nyang keu keunan berlaku. Meunyoe keu ureueng ipoh hana lôn galak ureueng dihuköm ureueng nyang peulanggar HAM. Bèk salah, nyang keu keunan teungoh berlaku. Nyang saboh treuk mi dan sekalian asoe syeuruga. Nyoe mungkin meu'ah lôn peugah ngon mawas diri. Ipeugöt undang-undang perlindungan anak. Ya, ka cukup lagak-lagak ni ipeugöt. Undang-undang perlindungan anak. Ma ayah ka jeuet keutri-keutri jaroe, ka ilindong lé awaknyan aneuk dia. Ka ilindong aneuk dia lé awaknyan. Nyan undang-undang perlindungan anak nyan tujuan jih, Umi, lôn peugah bak droeneuh. Ingat. Uroe jih tabeuet geutanyoe. Watèe tabeuet, geupoh lé teungku awé bubena bicah. Taklik. Nyan tawoe bak ma tapeugah, "Mak, ilôn ka geupoh lé teungku." Geupoh lom lé ma teuh. Si batot ka, han ka tem beuet, han ka tem beuet, ka geucok ka keudeh. Geupoh lé ma teuh lom. Uroe jih ka nyoe meunan tanyoe beuet. Uroe nyoe ci jok aneuk lheueh na undang-undang perlindungan anak. Jok aneuk bak teungku, yue beuet. Lantaran aneuk nyan geutanyoe aneuk tanyoe batat. Beungoh geuwoe ngon punyueng batat that. Iwoe rumoh, ié lé yah mirah punyueng. Pakon mirah punyueng keuneuk? Geuwoe ngon teungku meunan beungoh. Ibeudôh ipeuudeh honda. Jak tunyok bak mata teungku, kon lamiet ma aneuk lôn. Jeuet neupeubeuet hana lét ma aneuk. Ka meunan keu teungku. Bak rumoh sikula tajok aneuk, icutek kulét pruet lé guru karena batat di antara aneuk laén. Tidak sedikit guru masuk penjara gara-gara icubit aneuk geutanyoe. Tapoh keudroe teuh aneuk karena batat. Ha, han item keureuja, han item jak u blang, han item seumayang. Tapoh. Idrop lé polisi tanyoe, beungèh polisi, han jeuet poh-poh aneuk. Melanggar undang-undang perlindungan anak. Meunyoe aneuk poh yah, rab tiep malam dalam TV. Nyan jih nyang keu yah poh aneuk. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, sehingga aneuk geutanyoe ka bèk jeuet keu bui inoe dum. Ka iteupat keukuatan. Maka neukalon ri inoe, aneuk ureueng gampông ipeubuet salah itoe lam cut, han jeuet tateugah ka lagèe barokon. Aneuk yah, saboh yah, saboh ma ngon ma jih tanyoe pih han jeuet tateugah lé ureueng nyan. Pakon? Undang-undang ka berlaku. Sadar atau tidak, inilah tujuan. Nyang saboh treuk, undang-undang di bawah umur. Nyoe nyang peureulèe peuingat droeneuh supaya droeneuh ngat na mawas diri bacut. Undang-undang di bawah umur, aneuk di bawah umur 18 thôn. Lam Islam ka jelas aneuk di bawah umur 13 thôn. Contoh, Aisyah geumeunikah ngon Nabi Muhammad, umu Aisyah 8 thôn. Geuwoe Nabi bak Aisyah setelah Aisyah akhé balek, umu 13 thôn. Nabi 13 thôn di Jabal Kubis hana geuyue seumayang ureueng, nyang geutanom èleumèe bak ureueng tauhid. Óh lheueh nyan Nabi 13 thôn barô geuék u langèt, barô geutrôh inan barô ibadat. Bermakna 13 thôn di bawah umur, hana payah ibadat. Gohlom akil balek, gohlom peunoh akal. Lahé bak ma teuh geuazan lé yah lam punyueng, nyan tauhid geupasoe. Dari lahé sampai 13 thôn, gohlom akil balek, gohlom cukup umur, berarti hana hak, hana huköm lam ateueh geutanyoe. Ureueng han sép akal lom. Lagèe contoh, miseue lôn peugah di gampông lôn uroe nyan. Aneuk iwoe bak sikula uroe Jumat. Kheun bak yah, "Ilôn ayah awai that woe sikula uroe nyoe." Kheun jak awai yah, uroe Jumat, awai woe sikula, igoe jak bak Jumat. "Ma, ilôn hana kujak bak Jumat." "Keu ikah hana wajéb Jumat, aneuk miet," bak yah. "Nyang wajéb Jumat keu soe siah?" "Nyang wajéb Jumat keu ureueng chik." "Ma ureueng inong, mak hana geujak goe, mak ipai blang keudroe geuh." Kon dimak keu ureueng inong, ka hana jimak, nyang wajéb keu soe siah? Nyang wajéb keu ureueng agam, mayah hana neujak goe. Ka ilôn pungo lôn peugah. Nyang keujeuet lhèe droe ureueng hana wajéb. Ureueng pungo hana wajéb seumah karena gohlom taluk akal, gohlom peunoh akal. Jadi kaum muslimin berbahagia, jelas aneuk umu Islam, garéh besar Islam, 13 thon di bawah umur. Nyang ka jelas. Di bawah umur 13 thon. Ipeugét undang-undang lé pemerintah geutanyoe Indonesia, anak di bawah umur roh nyoe 18 thon. Nah, neukalon buka kacamata. Bèk neukalon i Aceh gohlom na, tapi trok cit. Meunyoe bak gob kana kiban mungken Aceh hana. Peue na pageue beuton balang ka teumiang deh. Hana. Nyang kana ureueng nyan u Bireuen sigoe, Lhokseumawe sigoe, tapi icekam lé polisi. Mantong kreueh polisi di Aceh. Mi dan sekalian, jibuka kacamata, Medan, Jawa, pulo-pulo laén. Tawuran terjadi antara SMA ngon SMA. Terjadi tawuran SMA ngon SMA. Terjadi tawuran Manyak Payet ngon gampông Neubok Pidie. Peudeueng panyang, cerorit, konvoi Honda 20 boh, 20 boh Honda, 40 droe ureueng, ru keunoe, ru keudeh plueng jak sarang gampông jih, soe nyang meurumpok tak, sipak peue nyang meurumpok, rampok peue nyang meuteumeung, perkosa aneuk gob, piep sabu-sabu, rampok HP, rampok Honda. Mi dan sekalian, seolah-olah huköm hana lé. Kemudian idrop lé polisi. Polisi-polisi tak. Karena polisi ramé dan sigap, iteumeung drop awaknyan. Ban drop ipuwoe u kantô. Trok u kantô ternyata sidroe nyang na 19 thon. Nyang laén 17 thon 10 bulan. Gohlom trok 18, 2 buleuen treuk, itu masih di bawah umur. Kembali kepada orang tua, rehabilitasi. Nyan dum paléh perbuatan hanjeuet jihuköm pakon, yeh undang-undang ka ipeugét. Sengaja dilindungi aneuk geutanyoe ngat jeuet jipeuanco moral di dalam. Nyoe buet Yahudi. Sadar atau tidak, inilah terjadi. Maka 25 persen treuk aneuk muda sagai nyang gohlom terjebak di dalamnya. Ya, hati-hati mi. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, maka lôn peugah bak droeneuh mak, nyoe ban cara kerja. Geutanyoe bèk tapike mangat that, takalon tanyoe Islam gét, sabab meunoe lôn peugah bak droeneuh. Tanggal 9 Zulhijjah thon ke-10 Hijriah watèe Nabi berada di Arafah, Allah geupeutrön saboh ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Sempurna agama, turun ayat penghabisan, senang para sahabat. Tapi salah sidroe sahabat Nabi Abu Bakar geuklik. Pakon Abu Bakar geuklik, geutanyong lé sahabat, "Keupeue neuklik, geutanyoe maka sempurna?" Beuneuteupeu lé droeneuh ibarat ié lam glah nyang peunoh. Ié nyang peunoh hana mungken peunoh lé. Yue. Muhammad geuutus lé Allah untuk penyempurnakan agama, untuk sempurna agama, kon geuba agama, geupeusempurna nyang kana. Jadi agama ka sempurna, Muhammad geuwoe lom bak Tuhan, geucok lom pulang lé Allah. Islam akan anco. Maka nyoe nyang seudeh lom kheun Abu Bakar. Geubeudôh sahabat laén geutanyong bak Rasulullah, "Benarkah Rasulullah pendapat Abu Bakar?" "Benar," geupeugah. Ci takalon uroe nyoe mi. Atra Abu Bakar peugah Islam maju atau mundur? Secara lahiriah ya memang. Tapi secara hakikat jih hana lé, ka kosong manu nyoe. Mi dan sekalian asoe syeuruga, nyang keujeuet maka lôn tuan peugah, mak inoe tacoklah uswah hasanah pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab geutanyoe mi kon, tanyoe kon maté teusingoh, maté teulusa kadang pat na teuntèe. Nyang maté teutap, mang geupeugah lé ureueng, teuh maté sakét maté teungku. Geupeugah hai sakét, geukameng geupluek Yahudi, keu meunan geupeugah. Na nyang ureueng peugah lom Nabi Muhammad pih sakét that teuh maté, peue ka geupeugah. Nabi Muhammad geujak malaikat, geujak tanyong, meunyoe kheun Tuhan bak malaikat, meunyoe Muhammad izin untuk woe bak lôn, silakan. Meuhan bèk tatarek nyawa. Jadi nyan mi dan sekalian, hana sakét maté. Nabi pun sakét maté. Dan geutanyoe hana sakét si maté, sakét jih pakriban maksud jih. Lôn inong tari. Ijak peurampok u rumoh jiikat jaroe u likot, iéh ngon peurumoh lôn lam kama lôn, leuôi lôn peue nyang peusaneut nyan. Singoh beungoh ipeuék moto lôn, ipeuék lôn lam moto, iba moto lé jih peurumoh lôn sampéng jih, ijak ié u kala simpang, imé lôn, leuôi buet jih. Woe hinan, woe lom rumoh lôn, ipeuék lôn lam kama, ipeusaneut inong lôn lom. Bajèe isok, bajèe lôn bloe, sabon di manoe, iboh sabon lôn bloe, iéh lam rumoh lôn bloe, lôn jiikat. Peurumoh lé jak, iba nyan jak, iba lôn lôn ngon leuôi buet jih. Nyan dum nan peukeurjaan jipeubuet. Na sakét meurok droe? Sakét peue hana? Sakét. Pakon jeuet keu sakét? Karena lôn mantong cinta keu peurumoh lôn. Meunyoe 25 thon ka pungo, ôk ka meugeureumbang, igoe ka khét, abah ka mubèe, ukèe ka panyang, hana meutateu'oh saoh lé teuh kaya teuh, cok lé aneuk muda neuboh pidie ba keudeh u Kuala Simpang. Adak Medan bah iba ya jok keu kebun binatang lé hana masalah lé. Pakon meunan hana cinta teuh lé. Maka hana sakét, sakét maté karena cinta donya. Sakét maté karena cinta donya. Maka Nabi neupeugah, "Ad-dunya maitun," donya bangké, "faman yuhibbud dunya," barang siapa cinta, "fahuwa kalbun asyhaj." Karena cinta dunia maka sakét maté. Meunyoe hana cinta, peue pasai sakét maté? Geutanyoe sitawa bak Allah. Maka kembali mi dan ayah sekalian. Nyang keujeuet watée geupeugah haba lé ureuëng, "Umi, mi beusampoe supaya geutanyoe bék gagal paham." Lagée geupeugah keunan siôn geuplah tujoh, halôh titi nuraka. Kan sering tadeungoe nyang geupeugah. Nyang geupike lé ureuëng sira geuéh lagée duek kala simpang meunan. Geutarek beuneueng jak i ateueh tutuek ideh nuraka. Nuraka ngon syeuruga hana jiôh. Lôn meucewek ngon aneuk droe, duek inan sampéng aneuk droe, na aneuk dara. Lôn mat-mat phai, lôn mat-mat idong, lôn gusok-gusok bak ulée. Nyan nuraka. Geujak ayah geupeunikah aju nyang keu hinan jeuet keu syeuruga aju. Na jiôh ban syeuruga. Nuraka pih inan, syeuruga pih inan. Tanoh hareuem pih inan, tanoh suci pih inan. Pane na dua boh tanoh di Arab. Kon saboh sagai. Nyang suci pih nyan, nyang hareuem pih nyan. Syeuruga pih inan, nuraka pih inan. Kaum muslimin berbahagia. Man jak titi 3.000 thon tajak, 3.000. Nyan keu syariat. Syariat nyan fiqah, tauhid, tasawuf. Fiqah 3.000, tauhid 3.000, tasawuf 3.000. Jak 3.000, ék 3.000, treun 3.000 thon. Baru trok bak syeuruga. Nyoe nyang geumaksud. Man oh siôn geuplah tujoh halôh titi nuraka, woe u rumoh cok Quran. Cok Quran mak maséng-maséng trok u rumoh buka. Bak surat Taha ayat 13. Surat Taha ayat 13, "Innani ana Allah." Sesungguhnya aku ini Allah. "La ilaha illa ana." Tiada Tuhan kecuali saya. "Fa'budni," sembah aku. "Aqimis sholata li zikri," perintah Tuhan sembahyang ingat keu lôn. Meunyoe hanjeuet taingat Tuhan lam sembahyang, "Fawailul lil musallin," naraka jahannam bagi ureuëng sembahyang. Ureuëng teuh, "Allazina hum an salatihim sahun." Lalée dalam salat, lagée lalée ureuëng ba moto, han jiingat jalan, jiglôp lam neuheun. Hanjeuet taingat Tuhan, nuraka jahannam teumpat lam sembahyang. Meunyoe jeuet tasingat Tuhan lam sembahyang, peue teujadi? Lahé khusyuk dan tawaduk. Ban ka khusyuk dan tawaduk dalam salat, 10 ga leubeh nikmat taseumbahyang daripada nikmat tabeuseutuboh. Nyan nyang geumaksud, oh siôn geuplah tujoh halôh titi nuraka. Seumayang nyang lagée nyan kheueh barô leupah bak nuraka. Soe na nyan, ci peugah that? Hana. Meusidroe hana. Abu toh na, ci peugah, sagoe toh na geuduek. Hana. Meunyoe meunan bék taseumayang lé, Teungku. Meunyoe lagée nyan, nyan teuseurah nyoe. Toh ureuëng pike han, mi, meuhana nuraka jahannam. Tapi meunyoe hana taseumayang, pakriban huköm jih? "Wala tusalli ala ahadim minhum mata abada." Bék kaseumayang ateueh ureuëng maté meunyoe hana jiseumayang. Nyang ka gura lom nyoe. Nyang keujeuet mak dan ayah sekalian asoe syeuruga, geutanyoe mi harus belajar. Jadi meunyoe meunan khusyuk han tateumeung. Na geubri jalan lé Allah dua boh. Ngat geuteurimong ibadat ngon khusyuk han meurumpok. Na ureuëng peugah nyoe tanyoe mi beukhusyuk, beukhusyuk, beukhusyuk. Tapeugah kan jeuet beukhusyuk. Meu Saidina Ali han meuteumeung bak ilée droe deungon lôn. Saidina Ali mak geuwoe di peperangan meukumat panah barô. Geujak sahabat geucabot, sahabat-sahabat geulakée poh. Saat Ali seumayang asa, geurukuk Ali, geucabot panah lé sahabat barô. Hana geuthée sampai lé seumayang hana lé panah. Meugah bak Rasulullah, kok khusyuk Ali seumayang. Hana geuthée panah meuracon tacabot. Beudôh Rasulullah geuhôi Ali, ci seumayang ikeue lôn siat, beukhusyuk dua rakaat, keuneuk bri jubah saboh. Beudôh Ali seumayang. Abéh geusaleuem geutanyong lé Rasulullah, "Peue warna Ali bri jubah keu gata?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kan ka teuingat keu warna ijo. Watée geutes lé Nabi, Saidina Ali pih hana leupah, peue lom geutanyoe manusia nyoe. Geuntot ureuëng. Meunyoe meunan mi, karena Tuhan Maha Adil Allah Taala, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Han geubeuban lé Allah meunyoe han sanggob. Han geubeuban ateueh lé Tuhan meunyoe hana sanggob. Rahman Allah Taala, kasih sayang Tuhan keu geutanyoe. Meunyoe meunan Allah geupeuhareuem uleue. Ka bék kapajoh uleue, meunyoe hawa kapajoh ilée geupeugah. Nyan, geupeuhareuem pajoh uleue, geupeuhaleue pajoh ilée. Padahai uleue ngon ilée na ni sagai beda. Potongan saban, panyang-panyang keuneuk. Man jih uleue nyoe ilée, han geubri pajoh uleue, pajoh ilée. Han geubri pajoh keu bui lé Tuhan, geubri pajoh keubeue. Geupeubeda beueng keubeue lé Tuhan, geuboh tarieng bak babah bu bék salah droe. Geupeuhareuem asèe lé Allah, geupeuhaleue peulandok. Geupeuhareuem tikoh, geupajoh marmut. Nyang tikoh ngon marmut beda badan sagai. Abah saban tinju, geuluyueng saban cot, lagèe tikoh. Marayeuk jih sagai, han jipajoh tikoh, pajoh marmut. Han tateumeung khusyuk lé geutanyoe ka geuteupeue lé Tuhan. Geubri tawaduk saboh, treuk. Khusyuk tawaduk nyoe han meuteumé. Nyoe geuyue mita. Tawaduk rasa rendah diri kepada Allah. Nyoe ranoe geuteurimong mi. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, Meunyoe meunan hadirin nyang ulôn tuan muliakan, karena geutanyoe mak uroe nyoe, karena maté bandum nyoe, coba taurot masalah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilmu nyoe beutrok-trok tapeugah, bèk sampai trok meunoe lôn peugah. Ureueng kan hana han trok lagèe haba tapeugah nyan, hana tapeugah trok. Lagèe nyan, lagèe nyan ureueng teumanyong pih hana. Mak, ka. Nabi nyoe ka lôn peugah keu Nabi Muhammad, ngon cok contoh, na aneuk teuh maséng-maséng, ka nyoe cok ilôn pileue aneuk, nyoe pileue aneuk. Ka lheueh tausaha han meurumpok si lagèe keinginan Allah dan Rasul, atau apa boleh buat. Meuaneuk Nabi Nuh jeuet keu kafé, pulo aneuk geutanyoe, ka nyoe. Teuma tausaha bèk ya kani, ya kani, neubi péng saboh kuni, meunyoe leubeh han lôn kudong, meunyoe kurong lôn keumbali, tapeugah hareukat hana, sapeue that. Meunyoe roh geutiek péng keureutah hana peue saboh kuni, meunyoe roh péng grik kan keumah that cit nyan. Nyang keujeuet mak dan sekalian, usaha nyang beuna. Jadi ka mak, Abdullah hamba Allah. Abdullah yah Nabi, hamba Allah. Amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah. Amanah ma Nabi. Abdullah yah Nabi, Amanah ma Nabi. Pakon harus geupiléh nyoe lé Allah Taala? Abdullah. Abdullah mak hamba Allah. Yah Nabi, Amanah, terpercaya ma Nabi. Soe peucaya droeneuh ureueng inong? Sabab ureueng inong watèe maté hana geuhôi lé Fatimah Syarifah Rabi'ah, hana. Óh ka maté trok lam kubu geuhôi lé Teungku Imum inoe darat, meunyoe ureueng inong, "Ya amatallah" geuhôi. Meunyoe ureueng agam hana geuhôi Mak Kasem Sulaiman, "Ya Abdallah" geuhôi. Nan ma teuboh hana pakèk lé. Beutak uroe nyoe na lagak-lagak ka ditaboh dum kan, lagak-lagak nan. Nyang lôn kalon lôn nan ureueng hayeue-hayeue ni. Mana nan dara aneuk inong lôn kalon watèe santunan aneuk yatim daerah gob lôn kalon, nan aneuk dara meukilah-kilah lidah teuh tadeungoe geuhôi nyan nan aneuk yatim ureueng inong. Lagak-lagak that dum nan, kon lagèe jameun. Jameun nyoe lahé aneuk agam itam, geuboh nan si itam, lahé panyang, geuboh nan si panyang, lahé putéh, geuhôi si putéh, lahé paneuk, geuboh nan si paneuk, nyan ureueng jameun. Meunyoe aneuk inong lahé nyang tari-tari, geuboh nan si buleuen. Meunyoe hana lagak, geuhôi si khem. Watèe tu'éh, geuboh si cueng jeuet meunan. Hana geuyue pike gét-gét that nyan. Sabab meunoe dak gét that taboh nan pih kon nan peureulèe ngon Allah. Nyang Allah peureulèe akai bak gét. Ka nyoe, liqulubikum a'malikum. Ha, ni na geutanyoe karena geutanyoe ureueng Aceh nyoe saboh ngon Batak, saboh nèk ipeugah geutanyoe ureueng Aceh. Saboh nèk ngon Batak. Di awak Batak lagèe geutanyoe silôn kalon ilôn. Lahé rumoh reubah aneuk, iboh na aneuk isimar tumpang. Meunan lahé aneuk ipok angén, iboh na aneuk itampo balon. Teungoh lahé aneuk iteuka ie raya, nyan na aneuk sinaga iboh. Pai lahé aneuk mumang mak ikureueng darah, nyan nan aneuk siputar-putar iboh. Pat lahé aneuk beukah ijama, iboh na aneuk peunjahitan. Lagèe geutanyoe cit awak nyan meurok keujadian. Jadi kaum muslimin berbahagia, keujeuet nan lagak-lagak. Jadi nan nyan hana geuhôi deungon lé Allah. Lam kuburan hana geuhôi. Ya Abdullah ureueng inong, ya Amatullah, ya Abdullah ureueng agam, ya Amatullah ureueng inong. Pakon Abdullah yah Nabi? Abdullah hamba Allah. Amanah ma Nabi terpercaya. Ureueng inong ma Nabi Amanah terpercaya. Ureueng agam yah Nabi Abdullah hamba Allah. Soe peucaya ureueng inong mak? Tuhan. Nyoe droeneuh beuthat nan neuboh barang kapeue nyang geuseubut lé Allah Amatullah, keupeurcayaan Allah. Nyang peucaya ureueng inong Allah, kon ureueng laén. Bèk neupike ureueng laén. Jadi, midanat sekalian, ka pakon geupeucaya. Kullu maulidi yuladu alal fitrah. Setiap-tiap aneuk nyang lahé bersih. Jadi, watèe lahé aneuk nyang lahé lam kandungan mantong suci, geuyue peutimang lé Allah bak droeneuh, maka geuboh nan droeneuh Amanah, terpercaya, geupeucaya lé Allah keu droeneuh. Sabab meunyoe lahé aneuk hana geujok bak droeneuh lé Allah, Allah kan Maha Tahu. Meunyoe kon bak ureueng inong geujok aneuk, meunyoe bak ureueng agam, aneuk nyoe han udép ngon ureueng agam. Aneuk meunyoe ngon ureueng agam lôn jamin han udép. Sabab di ureueng agam hana sayang keu aneuk. Di ureueng agam nyang peunteng ma ibeupah, aneuk hana peureulèe. Persis lagèe rumoh budé. Nyang peunteng ma budé beugöt, aneuk ateueh droe gob iploh bah iploh hana peue-peue. Jadi, midanat sekalian, droeneuh geuboh nan Amanah terpercaya. Nyang percaya droeneuh Allah Taala. Maka aneuk watèe lahé geujok bak droeneuh. Pakon Allah han geujok aneuk bak ureueng agam? Meunyoe geujok bak aneuk agam, bak ureueng agam, Allah Maha Tahu aneuk nyan han udép, sabab ureueng agam hana sayang keu aneuk. Nyang sayang keu aneuk ureueng inong, ureueng inong. Nyoe iklik aneuk watèe ubeuet ganyang-ganyang geuklik. Nyan ureueng inong. Ureueng agam hana patéh neuboh singoh lam ayeuen aneuk, neupeugah neujaga siat-siat ka teungeut lam ayeuen kujak ulôn, kujak u talang cut san. Meunyoe ka jaga andreun yok-yok likot lôn, jeuet jak aju. Leupah droeneuh iklik aju, geuyok-yok dua gasoe. Kula bak takue ka teusét lidah keu keudeh nyan. Hana galak that, hana sayang that ureueng agam keu aneuk. Bèk neupiké. Maka han geujok aneuk bak ureueng agam, geujok bak ureueng inong. Han patéh lôn peugah bak droeneuh, nyoe maté lakoe neutinggai droeneuh. Maté lakoe tinggai droeneuh, aneuk tinggai dua boh. Lôn jamin aneuk nyan teumeung sôk bajèe, teumeung sôk sipatu, teumeung jak sikula, teumeung jak beuet ngon droeneuh. Maté droeneuh tinggai lakoe, aneuk dua boh. Lôn jamin peugah surat, aneuk nyan dua boh teumeung pajoh idong watèe uroe. Sabab di ureueng agam hana that geupakoe keu aneuk. Lheueh maté droe lapah uroe, itamong keu sigoe uroe ka mulai. Sugok lagèe aneuk plam leumo lhie. Asai ka seupôt cok honda beurangkat. Pat na inong balèe meukat ranub nyang keunan meusangkot keudroe. Poh-poh 3 malam geuwoe keudroe, geuteumeung peutimang aneuk cit peugah that. Han, maka Tuhan hana geujok aneuk bak ulèe, geujok bak droe, bak ureueng inong. Kaum muslimin berat, ureueng inong neupatéh nyoe, meu'ah lôn peugah nyoe, ileumèe teupeugah kureueng. Sabab ureueng inong nyan pakaian droe, dan droeneuh geubri syeuruga lé Allah paleng göt. Ureueng inong tamong syeuruga hana hék, mak, lhèe boh jalan sagai. Nyang peutama, lidah ngon até neujaga beugöt-göt. Lidah ngon até neujaga beugöt. Sabab lidah tajam ban tuleueng, até nyoe pih meunan cit beugöt neujaga, saboh. Nyang keudua, ibadat teupat watèe. Neuibadat bèk tinggai. Nyang meusti kawin mulod kan, pih asam sab sép, aweuek bawang, asam kunyét, asa that leuho hana. Geucok idam-idam mulod, geusipak bak muka lé Tuhan. Keupeue nyang mulod hana seumayang? Jadi, mi dan sekalian asoe syeuruga, nyoe seumayang beuteupat watèe, lidah ngon até neujaga beugöt, neukhadam lakoe beupai. Nyan meunyoe maté kareuna Allah jeuet keu bidadari droeneuh. Sabab pakon geupeugah meunan lé droe, keu droe lé Allah Taala. Ureueng inong hana dasar ureueng inong, syahana droeneuh. Nyang keujeuet uroe nyoe le that ureueng inong dum nyang tamong nuraka kon uroe nyoe watèe Nabi Isra Mi'raj. Geudeungoe lé Nabi bak malaikat soe nyan. Umat gata Muhammad peubuet lam nuraka teuma umat lôn. Peugah tu. Gara-gara meukawen dum, dum durhaka ureueng. Mi dan sekalian, pulang gara-gara HP uroe nyoe mak dan sekalian. Tapi geupike treb that udeb, watèe maté na awak nyang meudoa teungoh jak Samadiyah, ban bah ulèe jak malam nyoe. Di peureuté Samadiyah nyan peureuté tan to'i, peureuté to'i tan rhah nyan. Teungoh ramé-ramé ureueng jih ka sakét, ka deungoe jak mita peureuté u jak. Tanpa ureueng nong peuleueh basoe jak aju. Teukeudi qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam, adam deh han geutrom, ka geusipak lé malaikat, ka deungoe peue peugah. Nyang keujeuet mi dan sekalian, geutanyoe mak dan ayah harôh taakui ata nyan. Jipeue tapreh bak gob kon bak droe. Trok ureueng nyang meudoa, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karena itu jeuem ku imum, geukasuk ju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abéh ie kupi gob, ha, trok pahala bak ureueng maté. Iji zikir pakai cara, pakai ilmu, syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan dalam iktikad Ahlussunnah wal Jamaah nyoe inoe duek. Jadi lôn tuan jak i rumoh syariat, seutôt jalan tarekat, tujuan trok keunoe. Meunyoe hana jalan beumaté lôn han trok keunoe sampai singoh beungoh. Meunan cit zikir, nyoe pat brok nab. Nyoe pat pusat. Antara pusat ngon brok nab i teungoh-teungoh na makam kalimah la. Nyoe pat makam kalimah la, nyoe pat makam ilaha, nyoe ho makam ilah, nyoe pat makam Allah. Watèe tazikir bak ureueng maté, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Pakai inoe teumpat. Terminal moto mi lôn peugah bak droeneuh, idong moto miseue di Tualang Cut, bak terminal moto Tualang Cut, peugah terminal Tualang Cut, inan bak simpang jalan nyak mat pait, peugah inan, inan peugah terminal. Ibeudôh moto dari Medan ini jak u Banda Aceh. Trok u Tualang Cut, kon bak terminal jak preh sewa jih, keunoe manyak payah jak dong, u Raja Tua jak tamong, na ureueng ék. Hana meunyoe kon bak terminal, meunan cit zikir peuduek bak teumpat ngon trok bak Allah, bèk meukeuleuh mantong. Jadi peue nyang taharab bak gob? Padahai Allah mi droeneuh geuseunang lé Tuhan. Geubri syeuruga jeuet keu bidadari watèe maté. Tapi syarat khadam suami. Pertama, lidah ngon até jaga beugöt. Kedua, ibadat teupat watèe. Keulhèe, khadam suami beugöt. Nyan maté asoe syeuruga. Nyang keujeuet beungéh that Tuhan ureueng inong meunyoe geulakèe cre bak peulako, hareuem bak u syeuruga. Nyan teuseurah ureueng inong, sabab jinoe le that masalah, teudeungoe haba gob bak HP, haba gob meututong HP, lagak that lagèe meuayôn-ayôn keudéh su. Deungon nyan teungeut carông that gob peugah haba. Lakoe teuh hana carông, kon lakoe pih salah, teuh pih salah. Neukalon yoh baban tameukawen teuh keu bandum gob teuh. Di tanyoe inong gob-gob baban tameukawen, poh 5 seupôt, ka na beudak, ka na ceulak, ka leungkap pakaian, ka senyum-senyum deungon suami, duek toe pajoh bu sama-sama. Ya kan? Maka dalam dua boh ni ka mulai, goe lah bah ka dua ai teungoh, bajèe kutang ka buta daroe ka jeuet keudah panyöt. Rok-rok wai blang tasôk ka kreueh ka jeuet keu seureukab aneuk iték, ya. Mulai beungoh sampai malam hana tuka-tuka lé, ya. Nyan, peugah lom bangon yah lam kayah aneuk miet lôn, jeuet bak saho jih. Nyoe hana kuteugembu, tagun keudroe, yeh, ban ya peugah. Jadi hana lé harmonis lam rumoh tangga, meututoe hana lé, di lakoe pih na lagèe beurimong ngon awak agam ju tem meurumpok. Nyan karena barosa ipeugah lé ureueng dari Cina. Lôn peugah lôn kon dari Tuhan. Ma asaba min musibatin fil ardi, hana keunong saboh musibah di ateueh donya nyoe, wala fi anfusikum, atau ateueh diri manusia sekalipun, illa fi kitab, kecuali meutuléh bak kitab azali. Karena ureueng nyan corona, barosa geupeutrön lé Tuhan bak Cina nyan. Man boh nan corona, Tuhan cit ipeugah. Kon, nyang boh nan corona ureueng ahli peunyakét. Ureueng ahli peunyakét boh nan peunyakét, lagèe ureueng boh nan batèe cin. Soe boh nan batèe cin? Ureueng plah batèe cin, nyoe tem bak ureueng inong peue batèe, mak batèe nyang itam nyoe peue batèe. Ho, tapi bak ureueng plah batèe kadang nyang batèe nyang itam nyoe peue batèe awak, black jet keu peue. Nyang mirah itam nyan biosolar keu peue. Nyang kuneng nyan peue batèe apa? Buah batèe apel. Nyang mirah delima. Nyang nyan tukang boh nan batèe ureueng plah batèe. Boh nan kayèe ureueng plah kayèe. Cok kayèe saboh keudeh peugah keu papeuen keu keunoe. Peutrön keudeh u Kuala Simpang atau u Teupeutan Cut. Trok keudeh tanyong lé ureueng, lhèe ôn mirah, lhèe ôn kuneng, lhèe ôn putéh. Tanyong lé ureueng, papeuen nyang mirah nyoe padum thôn? 150 ribèe peue ba? Meuranté. Nyang kuneng nyoe, nyan meudang jeumpa. Padahai ban sikor ôn nyan bak tampu. Cuman warna sagai beda. Geuboh jeuet meuwarna keudroe. Jadi nyang boh nan peunyakét, ureueng ahli peunyakét, boh nan batèe, ureueng plah batèe. Meunyoe meunan peunyakét corona dari Allah. Tapi ureueng han geupatéh dari Cina, maka ureueng Aceh han geutheun vaksin barosa. 30 persen ureueng Aceh keunan vaksin. Polisi ka susah ngon camat, keuchik ka susah ngon camat, camat ka susah ngon bupati, bupati ka susah ngon gubernur, gubernur ka susah ngon presiden. Ureueng Aceh han geutheun, ka theun vaksin, peue ka theun nyan? Ingat bui, ya, ingat bui, bah. Hana geutheun lé ureueng, ingat bui. 30 persen lagèe. 30 persen lagèe ureueng Aceh tu, laén hana ka susah. Kiban cara. Ibeudah bupati peugah seluruh Aceh. Kheun bupati seluruh Aceh, soe-soe nyang hana keunong suntik vaksin, BLT 300 ribèe nyan hana meurumpok lé teuh buleuen. Nyan teuh peunoh, ateueh beungoh ka peunoh rumoh sakét geutreun vaksin. Barokat ni Abu nyan. Gara-gara péng 300 ka jeuet lé kaméng. Ngon cukôp paléh ureueng Aceh nyoe. Nyan ban iman ureueng Aceh. 300 ribèe péng ka jeuet keu nyak kaméng. Nyang keujeuet Aceh ipeulhö sabe-sabe ngon jabatan, ipeulhö ngon péng Aceh. Nyoe ipeupaké lé ureueng Aceh ngon péng. Ci na nonton HP, ci deungoe. Awak GAM ngon GAM teumeunak, jih pengkhianat, jih pengkhianat. Gara-gara jabatan. Nyang keujeuet maka lôn peugah di Aceh han jeuet sagai na. Ureueng Aceh pih mah lôn peugah. Tanyoe ureueng Aceh ceulat tabiat droe lagèe nyan, wallahu alam. Jabatan han jeuet na, meunyoe na jabatan mong. Aneuk keumulông iba moto Banda Aceh Medan. Ka meuninggai mupok rumoh sikula i Peureulak. Moto Kurnia. Jadi watèe nyan le Kurnia, Banda Aceh Medan, trok Medan, yue balek, trok Banda Aceh, yue balek trok keu Medan, jak trok trip keudéh u Padang. Hana imè supir sirap. Sidroe ijak bak moto. Dari Banda peusoh ureueng beurangkat lom. Lewat Padang Tiji meumeunoe-meunoe trip bak moto. Atau boh jalan ijak moto. Padang Tiji nyan di Sigli mak peukan uroe Selasa, ureueng meukat leumo, meukat kaméng, meukat keubeue keunan. Uroe jih ngon tapak geumè leumo ngon kaméng ngon keubeue, ngon tapak geujak meukat. Awak Padang pih na meukat leumo, leumo awak Padang hana lagot ka seupôt. Iyue tarek bak aneuk miet, ijak aneuk miet ikeue Padang jak ilkot, ikheun bak aneuk miet, "Tarek lah bak kareh." Uroe ka seupôt, tarek bak kareh bahasa Padang tarek beuteuga. Di aneuk miet han jeuet bahasa Padang, "Tarek lah bak kareh." Itiek taloe-taloe aneuk miet idéh ikeue, geusaho likot jak tran teumpat kreh leumo. Ibeudôh leumo, itron rot Padang, meuteujing teuh keudéh, iboh nan Padang Teujing, Padang isipak leumo. Aléh nyoe meunan seujarah geupeugah, mai keu lé ureueng Aceh Padang Tiji, Padang Tiji. Lewat Padang Tiji, meumeunoe-meunoe di plueng moto. Tanyong lé peunumpang, di sampéng supir. "Pakon meunan supir ka bak moto, mabök peue mumang?" Kan, pakon cit meunan? Han sép teungeut ipeugah. Makam beutôi, si hana iéh dari Medan, Banda Aceh, Banda Aceh. Pakon meunan ka bak moto, mabök peue mumang? Kan, pakon cit? Han sép teungeut. Beutôi jawaban jih. Na han sép i likot supir. Likot supir iduek. Ipéh bak supir, "Hai supir, idong hada han sép teungeut kon galak droe lôn camat boh bèe kah kheun keu lôn." Nyan awak Aceh. Nyan keulebihan nan turi. Tukang parkir mantong gam i keudè, ka lagèe wakil bupati keudè keu keujab. Nyan ban hebat ureueng Aceh. Nyang keujeuet ureueng Aceh nyan na jabatan. Maka pernah idéng lé awak nyoe balong ipat di Aceh Selatan. Soe gét karu lom Aceh hana karu teungku. Meunyoe balong katanyong karu piga, bèk piga lôn peugah. Keu meunan lôn peugah. Ya mantong na brimob ngon teuntra di Aceh, teuh meurumpok sabe-sabe Aceh lagèe sidom meuteumé saling hormat. Mantong brimob ngon teuntra. Brimob hana lé teuntra kayo gampông. Di Aceh rata simpang nyoe ka timoh PS lom. Putra PS di balong, preman setempat. Barokah hana lé nyang di Aceh. Mantong na brimob ngon teuntra, su Honda meumeuketek that. Tron, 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 kai keu dong Honda. Inoe brimob hana lé teuntra kayo gampông. Mugrib bak meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lewat Honda. Barokah hana su lé Honda nyan di Aceh. Watèe geumpa Pidie Jaya peunoh honda ikeue rumoh lôn ngon moto watèe jalan. Jalan jih ka itôb geumpa, geumpa rayeuk uroe nyan. Keuneuk teupèh honda ngon moto, ipicrok moto lé awak honda, bak takue bajèe supé ma, brai tau yub. Kamé ulok, kamé moto ulok-ulok hana keutri kamoe awak kah. Ba moto ulok-ulok hana keutri kamoe awak kah, peue basa ipakè. Meunyoe geutanyoe lahé bak mak teuh agam, ngon awak nyan pakon han tameulhö barokon keupeue taplueng. Pakon 'oh tinggai saboh bansa syedara lôn han jeuet leubeh kureueng pakon. Iteupeue that lé ureueng laén, ureueng Aceh peuleumah beuhe bak ureueng inong, peuleumah carông bak ureueng buta. Gampông lôn ipoh aneuk kamoe lé beurumoh teuléh igoe. Iwoe gampông ikli, ilôn ipoh lé apa? Soe poh aneuk kah ci peugah. Lôn adoe yah peue apoh aneuk yatim, soe poh ci peugah. Keu ilôn ipoh lé apa? Ka ci peugah soe poh. Ilôn ipoh, ilôn ipoh, ilôn ipoh. Soe poh ci peugah keu na jieb darah bayi apoh hana manyak, soe poh ci peugah. Keu ilôn itampa lé beurumoh apa? Oh, nyan salah droe keuh. He, su-su lagèe bèe ula dudoe. Nyan ban bansa teuh. Nyang keu jih ipeupaké sabe di dalam Jakarta. Kalon na bèe HP meunyoe kon. Bangga sang-sang teuh paké ngon syedara teuh. Hana teuingat droeneuh uroe jih beusatu GAM ngon rakyat, hai pike lé awak nyan. Ureueng ka bicah, nyoe keu jeuet peureulèe lôn peugah bak droeneuh Umi. Geutanyoe ureueng Aceh cit lagèe nyan. Kaum muslimin berbahagia, bèk na lé meunan ka mak. Meunyoe meunan hadirin nyang ulôn tuan muliakan, bèk lé beupanyang nyan, mari ulôn tuan peugah masalah Muhammad lé beutrok. Ya, jadi ngat mupat asal beuh, lagèe bak droeneuh. Jadi karena meunoe ulôn tuan peugah Umi. Bunoe kan teuingat na kan, Abdullah hamba Allah. Nyoe ngat mupat kesimpulan. Abdullah hamba Allah, yah Nabi, amanah terpercaya, ma Nabi. Abdullah hamba Allah, yah Nabi, amanah terpercaya, ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Nyan bak geuhnyan, bak geutanyoe teuh, karena nyan uswatun hasanah, contoh keu geutanyoe. Maka geutanyoe geutuntut lé Allah droeneuh ngon lôn mak meumandum, beujeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Geutanyoe tameungaku droe teuh hamba Allah, tapi Allah gohlom geuakui geutanyoe hamba Allah, hamba geuhnyan kiban. Meunyoe geutanyoe geutuntut Allah beujeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Meunyoe meunan pakiban cara keureuja. Nyoe tameudoa bak Allah, sukratul maut teujadi beumeuteumeung baca kalimah, ngat tamong syeuruga bandum geutanyoe. Kiban cara takeureuja supaya meurumpok ngon hamba Allah. Allah geubri ilmu keu geutanyoe untuk mendapat hamba Allah yang terpercaya. Teungku Kasem meunyoe ka jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, meunyoe Teungku Kasem ka jeuet keu hamba Allah yang terpercaya, dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya melahirkan Muhammad. Geutanyoe geutuntut lé Allah beujeuet keu hamba Allah yang terpercaya, bisa melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang toh sifat Muhammad? Sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé peuet boh sifeuet bak hamba Allah yang terpercaya. Tapi meunyoe nyoe hana mi, han jeuet keu hamba Allah, jeuet keu bupati, jeuet keu camat, jeuet keu keuchik, jeuet keu imum, hana pakai atra nyoe, hana jeuet keu hamba Allah. Lhèe boh nyang geupakai biasa. Ayaton munafiki salasun, tan munafik lhèe, iza hadatsa kazaba, berbicara dusta, munafik. Nyoe nyang le bak pemimpin teubiet. Sulit. Yang kedua, wa iza wa'ada akhlafa, apabila dibeujanji, bandum ingkar ngon geutanyoe. Nyoe kalon tapemilu kiban peugah, nyoe pulan, nyoe puléh, nyoe keujeuet pemilu bèk tapatéh, bèk ipeungeut sabe. Pemilu nyan peureulèe langai watèe meu blang, peureulèe umpang watèe boh padé, peureulèe rakyat watèe pemilihan, nyoe pih kaca-kaca moto, ya pap leumo na peureulèe lé. Jadi nyoe mi nyang kedua, nyang kedua, ingkari janji. Nyang keulhèe, wa iza tumina khana, tapeucaya, tapiléh sebagai wakil rakyat, ngat ijaga péng bèk icue lé pejabat. Jih keu pancuri trok keudeh. Kon keuhianat nyan? Tapeucaya dikhianat. Jadi mi dan asal lhèe boh faktor nyoe nyang ipakai. Nyang keujeuet pemimpin Indonesia takalon 90% munafik mandum. Pakon hana ipakai peue, peue han jeuet keu hamba Allah yang terpercaya. Nyoe keu maka dulu. Maka Allah geubri jalan keu geutanyoe mi. Peue jalan geubri lé Allah. Cara menuju kepada hamba Allah yang terpercaya. Geuadakan lé Allah, geupeugah dalam Islam amalan kurban. Watèe raya haji kana kurban mak nyan. Nyang geujak peugah lé ureueng peue kurban nyan? Nyawa. Neusie leumo droeneuh, beugöt leumo neupiléh, bèk nyang capi, han jeuet keu kendaraan uroe akhirat. Sering neudeungoe nyan, keureubeuen keu keundraan. Hana neuseumiké di akhirat leupah jai ureuëng lagée anoe babah pasi ureuëng. Mulai Nabi Adam sampai kiamat nyang keunan meusapat bandum. Itu nyang taék keundraan, meugila gob-gob, itom bak muka lé gob. Putra ka geupeugah nyan. Keupeue keundraan uroe akhirat? Lam syeuruga, lam syeuruga hana pakai keundraan. Keupeue Quran? Nyang beutôi putra. Pakon han tapeugah nyang beutôi bék meuhayal. Nyoe bék beungéh watée lôn peugah, supaya ka keubiasaan hayalan timbul. Jadi untuk ilmu ngon manfaat nyang keu ié saboh blang mak ie seumayang saboh tima. Hana peureulée ramé ureuëng 10 droe jeuet. Nyang penting itamong lam utak jeuet tadidik aneuëk bebas daripada api neuraka, bebas ngon Allah, nyoe nyang peureulée. Keupeue le that, meunyoe le that ureuëng péh geudrang, péh rapai, hai ureuëng nyoe. Tapi mi dan sekalian peureulée lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe meunan peue nyang taharab di geutanyoe mi. Nyang geupeugah lé Allah Taala nyang beukorban nyan keupeue? Kan keundraan, leumo beulagak, leumo beutumon. Hakikat jih kon tumon, tapi beutumon, tapi hakikat kon tumon. Hakikat leumo nyang tasie, 20 juta ie leumo keureubeuen saboh tasie, 1000 rupiah bulée ateueh rhong siôn, bék roh péng hareuem. 20 juta ie leumo keureubeuen takeureubeuen saboh di uroe, watée uroe raya haji, 1000 rupiah bék roh péng hareuem bak leumo nyan. Nyan meunan geupeukheusut leumo beulagak. Nyoe leumo-leumo tumon tapi péng reng takuagab jih nyan. Tui seumayang mat boh keureuja. Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh, hana teuteumé piléh ureuëng. Jadi keupeue harôh binatang takorban, pakon han tajok neuheun 5 hektar. Tajok tanoh blang 5 hektar keudeh, han jeuet. Kaméng 3 juta siteungoh mantong meuyum. Meunyoe hakikah seulama udeb hana tasie, hana masalah meunyoe hana péng. Tapi meunyoe keureubeuen, mi dan sekali keu hakikah seulama udeb sigoe. Miseue han tateumeung hana peue. Tapi meunyoe keureubeuen, setiap tahun geuyue sie meunyoe mampu. Keupeue? Mi dan ayah sekalian, geuyue sie keureubeuen binatang nyan tiep thon, tiep thon, nyan mi, meuáh lôn tuan peugah, syariat jih, simbol jih bak binatang. Nyang hakikat jih kon nyan, Allah geucipta akal geuboh bak malaikat. Awaknyan geucipta nafsu geuboh bak binatang. Akal bak malaikat, nafsu bak binatang. Dudoe barô geubeuntuk lembaga Adam, barô geupeugét Adam. Kosong hana sempurna. Geucok nyoe lé Allah nafsu ngon akai, geusak ngon tuboh Adam. Meunyoe meunan geutanyoe uroe nyoe malaikat pih geutanyoe, binatang pih geutanyoe. Oh, malaikat pih binatang pih geutanyoe. Maka mi dan ayah sekalian geuyue sie binatang dalam amalan orang berislam, geuyue korbankan setiap tahun, simbol jih bak binatang, hakikat jih mak meutuwah diri-diri geutanyoe nyoe peunoh deungon sifat keubinatangan. Lam tuboh geutanyoe nyoe bandum sifat-sifat binatang. Nyoe keunyoe nyang geuyue korbankan bak binatang nyan tiep-tiep thon, supaya tuboh geutanyoe beugadôh sifat binatang lam tuboh geutanyoe. Toh sifat binatang? Tamak. Tamak bak geutanyoe teubiet. Kuasa nyang kuat berkuasa. Atra gob atra geutanyoe. Neukilar? Inong gob inong geutanyoe. Kan sifat-sifat binatang tu nyan. Neukalon watée bagi kupon di Jakarta, 20 ribée péng maté-maté ureuëng, kupon bak jaroe. Peue jeuet keu maté ureuëng, pakon han geupreh giliran. Lagée leumo, lagée manok taboh breueh saboh reugam, tatiek keu manok ramé-ramé. Hana ipiléh pakri igila, igila bumi nyang meurumpok, meutem bidi meupajoh. Meunan cit kan sifat binatang, nyan keu nyan nyang geubasmi lé Tuhan, beujeuet keu manusia geutanyoe. Nyoe, nyoe tiep-tiep thon tasie leumo, nyoe jeuet keu leumo aju-aju, kiban nyan. Karena pakon, tapike keu keundraan uroe akhirat. Maka mi dan ayah sekalian, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyang keujeuet Muhammad geupeulahé lé Allah melalui Abdullah dan Aminah, hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Maka meunyoe teuh meuah lôn, karena geupeugah lé Teungku, nyoe taseumayang berjamaah pahala 27 derajat geubri lé Tuhan berjamaah. Beutôi. Ngon soe tajamaah gana pahala 27? Ngon teungku imum. Meuhana teungku imum, hana jamaah. Teungku imum nyan pakriban? Nyang malem, nyang lheueh hafai Quran, nyang faseh bacaan. Nyan syarat ngon rukon ka jeuet keu nyan keu teungku imum. Tapi beuna pahala geutanyoe 27 untuk setiap nyan. Kiban keu nyan? Peuet boh sifeuet payah geupakée, sadak, amanah, fatanah, tabligh, pakaian imum hari-hari. Nyang geubah toh, ujub, teumeu'ah, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong, bék na bak diri teungku imum. Barô na pahala 27. Nyoe ria hana iplueng, watée lagak su, ka ria watée tamé ayat. Watée geutanyoe ka malem, ka sombong, gob beurangkai bandum likot. Watée taweuek beupitrah, ka lagée meuruwa, ka tamak, ka le geutanyoe ka diek keu gob. Nyan pat pahala 27. Nyang keujeuet mi lôn peugah, ikuti. Harta hana peureulée le. Bék ôk mantong, ie saboh blang, ie seumayang saboh tima, seudikit mantong halal kabeh. Keupeue le harta? Nyoe maté teusingoh mak. Nyang keujeuet didik aneuëk bak pendidikan agama. Karena pakon, i gob ka ikeureuja. Untuk menghancurkan moral Islam, Tuhan yue nyan, kon awak laén. "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Peue kheun Tuhan, hana seunang Yahudi ngon Nasrani meupeugah peurintah Islam, teubiet agama jih, tamah agama Islam, tamah agama jih. Kan Tuhan tukang peugah. Kadang-kadang Tuhan ka geuteupeue Yahudi paléh reuloh agama, pakon han geuring bak takue. Bék reuloh, pakon? Meunyoe geupoh Yahudi lé Tuhan hana reuloh agama, bateue Quran. Han jeuet tabaca sadaqallah lé tabeuet. Nyoe asai baca sadaqallahul azim, maha benar Allah. Tapi meunyoe Yahudi hana reuloh agama, sulet lagoe Tuhan. Nyang keujeuet, Yahudi sengaja Allah peutreun, peulahé, peuteuga untuk reuloh agama. Ngat beutôi haba gobnyan. Sabab Yahudi, Yahudi nyan, Tuhan, Tuhan, Yahudi, Yahudi gobnyan, Yahudi Tuhan. Agama, agama Tuhan. Awak nyan, nyang peugah pih Tuhan. Nyang keujeuet, mi dan sekalian, Yahudi ureuëng sudah bekerja seluruh untuk menghancurkan Islam. Itu nyang peue tapeugah, tiap poh jih hana geuyue. Nyang geuyue lé Allah lam Quran peue teuma? Nyoe droeneuh abéh dakwah, neuneuk Allah ka itôh ujeuen. Neumeudoa, "Ya Allah, neubi beupirang ujeuen lôn keuneuk woe ka bulut, bék bulut." Keupeue neumeudoa beupirang ujeuen, di Tuhan 3 buleuen nyang ka u likot, iga meudoa beu ujeuen, barô malam nyoe geubi. Trok droeneuh ka meudoa bék ujeuen. Maka ka meulanggar deungon buet Tuhan. Masalah droeneuh woe ka abéh dakwah itôh ujeuen, woe ju lam ujeuen, bék bulut, lôb lam mantel. Tamong lam mantel, woe lam ujeuen, ujeuen hana pirang, droeneuh hana bulut. Yahudi reuloh agama hana geupike keu Yahudi lé droeneuh, bak droeneuh lé. Meunyoe ka nyata adalah Tuhan peugah Yahudi ka trok ureuëng reuloh agama, peue kheun Tuhan bak geutanyoe? "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia nyang meuiman, peuseulamatkan diri kah, peurumoh kah, aneuk kah, keuluwarga kah daripada perbuatan Yahudi apui neuraka. Nyoe ka siap? Nyoe keuh nyoe peureulée ngat gét Aceh dua uroe teuk. Aceh nyoe akan yue bak sot bak ulama. Nyoe akan milad ya sekalian. Tameulakée bak Allah. Man pajan akan teujadi. Ya, dan ka lôn peugah bunoe masalah sunat, masalah corona. Meunyoe meunan meunoe, atra nyan ka na diazali bandum. Ka meutuléh. Contoh neubeudôh droeneuh neupeugét jeuem. Ubé raya neupeugét jeuem. Leumoh-leumoh jeuem 12 boh leumoh. Adak raya that jeuem tapeugét, kon 12 leumoh cit, hana tapeugét 13 cit. Ubé noe tapeugét jeuem 12 boh leumoh cit. Maka jeuem nyan boh raya ubit teutap 12 boh leumoh. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh, jeuem 11.30. 12.30 ka lagoe, ya Allah. Subhanallah. Nyoe jeuem 12.30, poh 1 ka na lam jeuem. Nyang gohlom na bak poh 1 peue teuma? Jarôm. Jarôm gohlom trok bak poh 1. Nyoe atra nyoe ka na bandum. Ka teutuléh di iza arada syai'an ay yaqula lahu kun. Ka meutuléh di azali. Man peue teuma cit tapreh u Aceh, qadarullah, takdir Allah belum datang. Jarôm gohlom itunyok bak poh 1. Jeuem ka na poh 1. Nyoe keuh nyang talakée seulalu bak Allah. Maka aneuk didik pendidikan agama, peureulée keu geutanyoe mak. Nabi lahé 12 Rabiul Awal, itulah qul ja'al haq wa zahaqal batil. Tiep ka trok nyang beutôi jahé akan tenggelam. Itu nyang geubri syeuruga lé Allah, nikmat Allah na. Syafaat Tuhan, syafaat Nabi Muhammad na. Tapi peugah lé gob hanjeuet khanduri Maulud. Neukalon treuk Abu Lahab. Abu Lahab, 1 kali 24 jeuem uroe Senin, geupeumeurdeka lé Allah, hana geuseksa, jeuet geupiep rukok lam kuburan, jeuet pajoh bu gureng Abu Lahab lam kuburan uroe Senin. Pakon? Geusambot keulahiran Rasulullah, geupeumeurdeka seurang labiet. Itanyoe umat Islam asli, umat Muhammad, tapeugét khanduri Maulud, na ureuëng peugah hareuem, kon pungo ureuëng nyan. Nyang keujeuet tameulakée bantu bak Allah geutanyoe, mi man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Beurangkasoe ipeuraya uroe lahé lôn, na keuh nyang meuberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Jadi neucok malam nyoe keusimpulan haba lôn peugah bak droeneuh. Nyang peurtama, ukhuwah Islamiyah peugét lam gampông, beugét saboh ureuëng bék meupaké sabe syedara, peuudeb majlis taklim untuk menuju syeuruga Allah, bék salah takeureuja. Meunyoe teungoh tanuntut iéleumé maté, geutanyoe maté, maté geubi lé Tuhan di atas fisabilillah, maté di jalan Allah, masuk syeuruga walau gohlom na ibadat. Mi dan sekalian, peuubeuet até, peugleh até ngon mulod jaga beugét. Ibadat tepat watée mi, didik ama pendidikan agama, aneuk peureulée keu geutanyoe. Mi dan sekalian, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyakum. Lôn peuudeb kah, summa yumitukum, lôn peumaté kah, summa yuhyikum, lôn peuudeb lôn kah, summa ilaihi turja'un. Geupeuudeb lom lé Allah, tanyoe kon maté, maté bahasa syariat. Ureuëng syariat maté brok. Ureuëng hakikat maté kurus. Ureuëng makrifat maté itu pulang, kembali. Woe, woe. Lagée droe jak meuranto Malaysia, 6 buleuen tajak, lapan boh moto tawoe, tapeubloe, tabloe, até tawoe, tabloe. 6 buleuen trok keudeh ka na moto enam boh. Nyan surang seupôt tawoe gampông, tapeuleumah bak ngon, teugalak tawoe ka sukses. Tapi 200 thôn Malaysia, silap Jepang hana ngon tabloe. Maté ma tapi hana roh tawoe. Hana teujeuet woe malée, hana teupuna. Kadang tanyoe yo keu maté, hana perbekalan. Ureuëng makrifat, woe peue jeuet keu yo. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, geutanyoe mi watée maté geutanyong lé malaikat, geupeuudeb keumbali, "Ma ikhwanuka?" Toh syedara gata? Tajaweueb, "Ikhwanul muslimin, umat Islam syedara lôn," takheun. Cit geupeurunoe Teungku Imum nyan teuka lam kubu jih. Mi dan sekalian, di malaikat Mungkar wa Nakir ka geumé surat dua ôn ubena. Ka geutuléh lé malaikat Atid, nyoe Imam Kasem ka maté nyoe. Nyoe siat teumanyong jih, nyoe seulama udeb jih, nyoe keuh nyoe catatan ka kutuléh bandum. Ma malaikat pih hana sulet. Geucok geuba geudong jaroe likot lagée nyoe. Geutanyong lom, "Ma ikhwanuka?" "Ikhwanul muslimin," tajaweueb. Geupeuleumah laju peue ka peugah, ma ka hana sesuai lagée inoe nyoe. Lam donya ureuëng nyan ngon ma ka meukab, ngon yah ka meuyue, ngon siblah rumoh ka meupaké, ngon asoe gampông ka hana gét. Peue ka peugah, ma bicara. Nyang kiban? Hana patéh jinoe jeuet neukalon, kabeh munafék dum tanyoe. Cok péng 100 ribée jak bak keudè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku bantu sa péng bicah." "Oh, 50 siôn, 22 ôn, 10 siôn." Hana geupeugah. Tamong keudè jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku bantu sa 50 siôn, 20 siôn, 10," hana. Lapan boh keudè tatuka péng bicah nyoe, ban saboh tuha lam cut talakée hana geupeugah. Bak majlis taklim, tadeungoe haba Ikhwanul Muslimin, umat Islam bersaudara. Péng bicah talakée hai bi, tak peue cara-cara ma nyang jeuet peugah. Kabeh munafék teuma mandum nyoe. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.